gCumann Lúthchleas Gael. Tosóidh mé le foireann na Mí ar dtús. Agus foireann na Mí ag fáil faoi réir, dar ndóigh, a ghnóthaigh an tseachtain seo caite i gcoinne Contae na hIarmhí agus a ghnóthaigh siad 3-11 in aghaidh 0-7 agus a gcúil acu siúd tá Billy Hogan ag uimhir 2, tá Ben Moran ag uimhir 3 mar lánchúlaí as Cumann Ráth Tó tá Liam Kelly agus uimhir 4 as Cill Bhríde, Ben Donnelly. Uimhir 5 ansin tá Seán O'Donoghue as Naomh Colmcille, Oisín Kelly as Ráth Tó chomh maith ag uimhir 6 agus Ciarán Caulfield a bhí mar laoch na himeartha as Áth Troim ag uimhir 7. Sin imreoir is fiú súil a choinneáil ar Ciarán Caulfield a bhí sé thar cionn an tseachtain seo caite. Beirt eile a bhí thar cionn do Chontae na Mí an tseachtain seo caite, lár páirce as Cumann Naomh Pádraig, Seán Emmanuel agus leathbhádóir lár na páirce bhí Conor Gray, an bheirt acu thar cionn anseo an tseachtain seo caite i gcoinne na hIarmhí. Ansin sna tosaithe, fear a fuair cúl an tseachtain seo caite, sin é John McDonagh ag uimhir 11, stiúrthóir na peile dháiríre do Chontae na Mí, sin é Ruairí Kinsella agus Mark Coffey ag uimhir 12. Ansin líne lántosach ag Contae na Mí, Alan Boden ag uimhir 13, captaen na foirne, Eoin Frayne atá mar lánthosach agus uimhir 15 ansin, Aaron Murphy. Mar sin, sin iad na tosaithe na Mí agus beidh siad ag súil le taispeántas mar a fuair siad an tseachtain seo caite i gcoinne na hIarmhí. Contae Laoise, dar ndóigh, na cuairteoirí agus fuair Contae Laoise an ceann is fearr ar Cheatharlach an tseachtain seo caite, 2-14 in aghaidh 0-5. Agus tá sé 4 bliain ó bhí Contae Laoise sa gcluiche ceannais cúige agus beidh siad ag súil leis sin a chur ina cheart an mhaidin seo agus, bhuel, tá athrú amháin ar foireann Laoise ach tiocfaidh muid aige sin ag an dheireadh. Ach sa gcúl tá Sam Krebs, sin é cúl báire Chontae Laoise. Ansin ag uimhir 2 tá Ben Dempsey as Port Laoise, Josh Hogan as Port Laoise agus Ben Redden as Port Laoise, an triúr sin ag 2, 3 agus 4 as an gcumann céanna, dar ndóigh, an cumann thar a bheith láidir ansin i gContae Laoise. Ag uimhir 5 tá Darragh Slevin. As Cúil an tSúdaire. Uimhir 6 tá David Dooley agus uimhir 7 tá Simon Fingleton. Uimhir 8 i lár na páirce tá Conor Kelly agus Conor eile atá leis i lár na páirce, sin é Conor Heffernan. Conor Kelly agus Conor Heffernan i lár na páirce do Chontae Laoise. Seán Fitzpatrick atá ag uimhir 10, Colin Dunne atá ag uimhir 1 as Ard Laois, Killeen agus uimhir 12 Ross Meredith ag uimhir 12. Ní thosaíonn uimhir 13, sin é Kieran O'Donnell agus sin buille do Chontae Laoise. Tosaíonn uimhir 24, sin Tom Fennelly atá ag tosú ansin ag uimhir 24 ach in ionad uimhir 13 do Chontae Laoise agus sin cailliúint mar gur scóráil idir Colin Dunne agus Kieran O'Donnell an tseachtain seo caite. Scóráil siad 1-8 eatarthu ach níl sé ar fáil an tráthnóna seo agus, bhuel, is é Tom Fennelly atá ag tíocht isteach ina háit. Ag uimhir 14 san ionad lántosach tá PJ Ward as Cúil an tSúdaire 1 agus uimhir 15 tá Oisín Hooney ag uimhir 15 as Cumann Naomh Seosamh. Mar sin, sin iad na foirne agus an dá fhoireann ag fáil faoi réir agus an réiteoir an tráthnóna seo, sin é Éamonn O'Connor as Uíbh Fhailí agus lucht lucht atá ag tabhairt tacaíochta dhó idir na maoir cúil agus chuile dhuine eile, roinnt acu as Contae Uíbh Fhailí agus as Contae na hIarmhí. Mar a deir mé, an ghaoth sin láidir anseo ó taobh na láimhe clé má tá muid ag breathnú amach go dtí taobh na láimhe deise agus beidh sé sin suntasach cé aige cén fhoireann a bheas an ghaoth sin ina seolta mar tá sé an-an-láidir. Cé go bhfuil sé go deas anseo ar an Uaimh, tá sé fuar agus cuirfidh sé sin as b'fhéidir dhóibh ar dtús ach ní bheidh sé i bhfad le cúnamh Dé go mbeidh muid téamh agus ag breathnú ar an gcluiche seo. Dar ndóigh, féasta peile ar bun an deireadh seachtaine seo, féasta iomána a bhí ar siúl aréir ar Spórt TG4 agus féasta peile atá ar bun inniu. Tá muid ag súil leis an dá chluiche seo. Contae na Mí, dar ndóigh, nuair a chuimhníos muid siar gur thug Contae na Mí an ceann is fearr ar Bhaile Átha Cliath sa gcéad bhabhta agus ansin b'éigean dóibh fanacht píosa gur imir siad Contae na hIarmhí an tseachtain seo caite, 3-11 in aghaidh 0-7 agus dháiríre bhí siad rómhaith go Chontae na hIarmhí. Agus ar an lámh eile, Contae Laoise faoi stiúir Mark Bates, 2-14 in aghaidh 0-5 a fuair siad sin an ceann is fearr ar Cheatharlach. Dar ndóigh, tá na leaids seo, beidh siad fós 2 lá fágtha go dtí siad ar ais ar scoil. Tá mé cinnte go mbeidh siad ar ais ar scoil Dé Luain is Dé Máirt ach nach é a chuirfeadh gliondar ina gcroí dá mbeadh siad in ann cluiche ceannais Laighean a shroisint i gcoinne, dar ndóigh, Cill Dara nó Uíbh Fhailí atá ag imirt ag an am céanna. Ach muid ag fáil faoi réir agus na bainisteoirí ag tabhairt cúpla focal roimh fhoireann a bhíonn agus tabharfaidh muid ómós don amhrán náisiúnta. Contae Laoise mar sin tabhairt aghaidh ar Chontae na Mí agus cloisim sibh ansin an t-atmaisféar agus luaigh mé is dóigh luaigh muid an tseachtain seo caite go bhfuil cead ag na tuismitheoirí isteach ag na cluichí mionúir seo, duine amháin de na tuismitheoirí isteach is nach iontach é sin mar cuireann sé cinnte leis an atmaisféar agus do na fir óga seo go bhfuil tacaíocht acu óna dtuismitheoirí dar ndóigh agus an té a bhíonn ag tabhairt tacaíocht dóibh is iontach an rud é sin. Contae na Mí ag fáil faoi réir mar sin agus Contae Laoise réidh agus siad Contae Laoise a bhéas ag imirt le Cór na Gaoithe sa gcéad leath seo agus. Beidh siad ag tabhairt leo gaoth na seolta acu sa gcéad leath. Suimiúil go maith i gContae na Mí ansin an lánchúlaí Liam Kelly. Bhí seisean gortaithe an tseachtain seo caite agus baineadh amach as sa gcéad leath mar gheall ar ghortú. Tá sé tagtha aige féin agus tá seisean lán aclaí agus na foirne ag fáil faoi réir agus mar a deir mé an ghaoth sin láidir agus ní aon dabht faoi go gcuirfidh sé sin isteach ar an gcluiche seo. Feiceann sibh uimhir 24 ansin Tom Fennelly as Contae Laoise cé gur roghnaíodh é le tosú ag uimhir 13. San ionad sin, tá sé imithe amach go lár na páirce agus níl uainn anois ach liathróid le tús a chur leis an gcluiche seo agus, bhuel, nach é a bheadh, bhuel, tá sé ag teastáil, tá sé ag teastáil go deimhin agus cé go leor liathróidí anseo agus dathanna agus comhlachtaí rudaí difriúla, tá an cic imithe isteach agus sin é b'fhéidir ceann de na ciceanna is fearr a fheicfeas muid inniu le ciumhais na bróige ansin ag fear na Mí agus muid ag fáil réidh anseo agus Éamonn O'Connor as Contae Uíbh Fhailí réidh le tús a chur leis an gcluiche seo, na foirne ag fáil faoi réir agus iad réidh le tús a chur leis, ag breathnú na maoir cúil. Cúire go bhfuil chuile dhul ceart, go bhfuil chuile ghné ar an taobh agus muid ag fáil faoi réir cé a thabharfas aghaidh ar chluiche ceannais Chúige Laighean i gceann roinnt seachtainí. I lár na páirce buaite ansin ag Conor Gray, déanta go deas ag Conor, sin tús maith isteach fad le Seán O'Manuel. Seán O'Manuel a dhul anois ceathracha slat amach, Seán O'Manuel, tá fear taobh istigh dhó, bhfuil Contae na Mí in ann tús maith a chur leis seo, Contae na Mí a dhul chun cinn, bhfuil cúilín deas anseo acu? Tá cúilín! Bhuel sin tús iontach ag an fhoireann baile ansin ag John McDonagh, John McDonagh á threorú thairis an trasnán ach na leaids i lár na páirce dháiríre. A chruthaigh an seans sin Conor Gray ag gnóthachtáil an caitheamh isteach ag tabhairt pas go Seán O'Manuel agus John McDonagh thairis an trasnán, cúilín iontach i gcoinne na gaoithe anseo go Chontae na Mí agus sin a bhí ag teastáil go díreach agus seo an fear a bhí thar cionn an tseachtain seo caite, Ciarán Caulfield, Ciarán Caulfield dul chun cinn, casann sé ar ais ag Eoin Frayne, Eoin Frayne, captaen na foirne, taobh eile den pháirc, Eoin, ní an ceann is fearr a bhuail sé ach faighte ag John McDonagh anseo agus John ag breathnú siar. Seán O'Manuel anois i lár na páirce. Seán agus Conor Gray i lár na páirce, beirt atá ag obair as lámh a chéile go hiontach don tríú cluiche agus seo é Rory Kinsella. Rory Kinsella siar agus leis an luas sin a thosaigh Contae na Mí anois iad sásta b'fhéidir coinneáil agus seilbh na peile a choinneáil Conor Gray. Deir Conor faoi na postaí. Tá spás aige ar an LMD. Tá fear taobh istigh sin é Rory Kinsella. Deir Rory Kinsella faoi na postaí. Ó, dummy deas ag Rory. Rory fós ag dul chun cinn. Rory! Tá sí sin seolta. Bhuel sin scór álainn ar fad ó leaids na Mí agus an cúilín críochnaithe ag Rory Kinsella agus, bhuel, i gcoinne na gaoithe, sin tús maith ag an fhoireann baile. Gan imithe ach nóiméad agus 20 soicind, Contae na Mí chun cinn. Agus, bhuel, tá an ghaoth sin ag ardú. Agus, bhuel, b'fhéidir go mbeadh seans anseo ag Contae Laoise seilbh a fháil ar an bpeil den chéad uair. Sam Krebs, ceann gearr isteach ag David Dooley. David Dooley, tá fear taobh leis, ná Simon Fingleton. Simon Fingleton, captaen na foirne, isteach fad le Seán Fitzpatrick. Seán ag dul chun cinn, faoi bhrú ansin ag Eoin Frayne. Seán fós ag imeacht, tugann sé pas isteach fad le Conor Kelly. Conor siar, tá Contae Laoise ag dul anois agus na bróga dearga sin ag David Dooley. An-fheiceálach. Agus Laois anois b'fhéidir ag iarraidh seilbh na peile a choinneáil feadh soicind nó dhó mar go bhfuil an dá chúilín sin aimsithe ag Contae na Mí go luath sa gcéad leath. Lántosach den chéad uair sin é PJ Ward. PJ ag dul ar ais anois agus PJ ag breathnú chun cinn ach tá an scuabadóir sin agus an cosantóir le breis ansin ag Contae na Mí. Gualainn breá ansin buailte ag John McDonagh agus bhí John McDonagh agus Seán Donoghue ag cur brú agus ar PJ Ward agus ní raibh mórán rogha ach an lántosach Laoiseach a dhul i dtreo an taobhlíne agus brúite amach ar an taobhlíne anois tá seans ag leaids na Mí agus sin é Ben Donnelly, Ben Donnelly a dhul chun cinn, Ben, luas lasrach ag Ben, tá fear taobh istigh dhó, sin é Aaron Murphy, Aaron Murphy, preabann sí, ní éiríonn leis an marc a phiocadh suas mar gur phreab sí agus í faighte ar ais anois ag Tom Fennelly, Tom Fennelly, breathnú chun cinn, Tom, tá fear taobh leis, tugann sé an pas ansin agus isteach ar fad i dtreo an lántosach, ó sin ceann deas isteach i dtreo Ross Meredith, ní éiríonn le Ross na méaracha a choinneáil leis sin agus cheapfainn go dtiocfaidh sí sin an bealach ar fad agus bealach ar fad amú agus den chéad uair cic amach a bhéas ann go Billy Hogan i gcúl na Mí i gcoinne na gaoithe agus mar a fheiceann sibh anseo tá an ghaoth seo thar a bheith láidir agus leaids Contae Laoise ag tabhairt amach cheana féin go bhfuil siad b'fhéidir a mbeo agus a meilt san am. Réiteoir sásta go maith leis agus Billy Hogan anois ag fáil faoi réir. Cúpla rogha ag Billy, tiocfaidh sé fada, tiocfaidh sé fada agus sin buille amach maith i gcoinne na gaoithe ach í léite ansin ag Tom Fennelly. Tom Fennelly, glacann sé marc ach coinníonn sé ag imeacht. Ben Dempsey, lár na páirce, Ben, tabhairt seilbh na peile siar anois chomh fada le Seán Fitzpatrick. Seán, ag breathnú chun cinn, bhfuil fear taobh istigh dhó? Seán, isteach sa spás, sin liathróid álainn isteach sa spás ag Seán Fitzpatrick. Seán Fitzpatrick anois ag Colin Dunne. Colin Dunne. Solo deas leis an deasóg le ciumhais na bróige ach sin iarracht a chuaigh amú agus, bhuel, ní hin an ceann is fearr atá buailte aige agus tá fear Chontae na Mí anois imithe síos gortaithe agus ní fhaca mé go díreach céard a tharla. Ní dóigh liom go thug thug Colin Dunne faoi na postaí ach sé Ben Donnelly. Atá imithe síos gortaithe. Agus ní dóigh liom gur tharla tada ansin ach go ndeachaigh sé síos. B'fhéidir gur chas sé ar a rúidín nó a ghlúin. Chuaigh sé le iarracht blocáil a dhéanamh ansin ar iarracht Colin Dunne ach níor éirigh leis. Ach tá an fear óg i bpian agus le cúnamh Dé tiocfaidh na lucht cóir leighis isteach agus Ben a bhí théis tús maith a chur leis an gcluiche seo as Cumann Cill Bhríde. An dá Bhen, Ben amháin ag uimhir 2, sin é Ben Moran, Ben Donnelly ag uimhir 4. Agus, bhuel, ceapaim go bhfuil sé ceart go leor, feiceann sibh tá dromchla na páirce thar cionn anseo san Uaimh agus, bhuel, b'fhéidir go bhfuil sé bacach ach tá mé ag ceapadh go bhfeicfidh muid an comhartha go gcaithfidh Ben Donnelly an pháirc a fhágáil agus le cúnamh Dé tiocfaidh biseach ar an bhfear óg. Agus Ben, bhí sé théis seilbh na peile a ghnóthachtáil cúpla uair go dtí seo ach, bhuel, Díomách don fhear óg sin go bhfuil sé ag fágáil na páirce théis cheithre nóiméad agus ionadaí tagtha isteach do Chontae na Mí agus sé fear a tháinig isteach an tseachtain seo caite chomh maith agus sin é sin é Mossy Corbett. Mossy ag fáil faoi réir. Mossy atá isteach, uimhir 18. Mossy Corbett. Taithí aige ón tseachtain seo caite agus níl aon dabht faoi, ní ligeoidh sé sin air ach Ben Donnelly ag fáil cúnamh ansin ag fágáil na páirce agus bacach go maith ach le cúnamh Dé ní bheidh sé i bhfad go bhfeicfeas muid fear óg Chill Bhríde ar ais ar pháirc na himeartha. Leanann muid d'imirt agus Contae Laoise agus Contae na hIarmhí, Contae na Mí, Contae na Mí théis dhá chúilín chun cinn, cic amach ansin ag Billy Hogan isteach lár na páirce, déanta níos fearr ag Contae Laoise, Colin Dunne, Colin Dunne isteach ar fad anseo le Conor Kelly, Conor Kelly, Pas chomh fada le Seán Fitzpatrick, a deir Seán Fitzpatrick faoi na postaí, siar a théann sé chomh fada le Colin Dunne, tabharfaidh Colin, tá misneach ag an bhfear óg seo, Colin, ach tá sí sin ag casadh ar chlé agus ar fóraoil agus, bhuel, ní dabht faoi go raibh sé ceart tabhairt faoi na postaí, b'fhéidir go raibh seans níos fearr ag Seán Fitzpatrick roimhe sin ach iad ag iarraidh an liathróid a athchúrsáil san áit cheart ach sin dhá iarracht ag Contae Laoise, freagraí anois ach caithfidh siad b'fhéidir dul ar chlár an scóir mar cuimhnigh go bhfuil an ghaoth sin, cé go bhfuil sé titithe go bheagán, an ghaoth sin láidir go maith ach seo fear óg láidir, Billy Hogan. Ceann gearr an taobh seo, tiocfaidh sé i dtreo an trasnán ach arís leaids Laoise atá ansin ar dtús agus Seán Fitzpatrick, Seán Fitzpatrick, breathnú chun cinn, an marc gnóite aige, tá fear taoiseach, sin liathróid cineál ard ansin ag Seán Fitzpatrick ach feall déanta ag Ben Moran an t-am sin ar Ross Meredith agus beidh seans anseo ag Contae Laoise don chéad uair anois dhul ar chlár an scóir agus socróidh sé sin síos na cuairteoirí, tá mé cinnte dhó. Agus níl aon dabht faoi go bhfuil seans anseo ag Contae Laoise agus liathróid deas déanta go maith ag Seán Fitzpatrick ansin tá sé gnóthachtáil go leor de na briseachaí. An réiteoir ag rá le Colin Dunne deifir a dhéanamh Colin Dunne buailte Colin Dunne go deas go cruinn déanta go deas ag Colin Dunne agus bhuel tá Contae Laoise anois ar chlár an scóir den chéad uair. Agus díreach sé nóiméad caite 0-1 0-2. Billy Hogan anois. Agus Contae Laoise fós ag rá go bhfuil sé ag tógáil an iomarca ama ach ní dóigh liom go bhfuil le bheith féaráilte don leaid óg agus go bhfuil sé ag déanamh a dhícheall an chic amach a thógáil. Caithfidh b'fhéidir Contae na Mí anois ag iarraidh seo a ghnóthachtáil. Tá siad théis an cheithre trí cinn eile a chailleadh. Cic mór millteach i dtreo Conor Gray. Déanta go maith ag Conor Gray ach ní éirigh sí a choinneáil ina sheilbh ag faighte ag PJ Ward. PJ Ward isteach sa spás déanta go hálainn ansin ag Seán Emmanuel. Seán Emmanuel anois a dhul leis ar rothar aonair. Trasna na páirce atá Seán ag imeacht. Ó, botún déanta ag Seán agus anois tá Contae Laoise chun an ionsaí faighte ar ais ag Oisín Hooney. Oisín Hooney, tá sé faighte ar ais ag Oisín. Oisín fós ag imeacht, tá fear taobh istigh dhó. Sin é Simon Ingleton, Simon Ingleton faighte ag PJ Ward. Bhfuil feall déanta PJ Ward? Níl, deir an réiteoir. PJ gortaithe agus, bhuel, PJ agus feall déanta ar an réiteoir faoi dheireadh. Agus, bhuel, chuaigh PJ Ward isteach go crua ansin. Agus tá sé ceart go leor, cheapfainn. Ach tá pian air, níl aon dabht faoi ach. Chuaigh sé isteach go cróga dhá chontae ansin agus beidh seans anseo ag Contae Laoise na scóranna a chothromú agus níl aon dabht faoi na ciceanna amach b'fhéidir atá ag dul amach fada go bhfuil Contae Laoise ag gnóthachtáil na briseachaí sin agus PJ ceart go leor agus seans anseo ag Colin Dunne. Colin a d'aimsigh an chéad cheann. An bhfuil sé in ann an dara ceann a aimsiú dhá chontae? Imeall stua ansin. Preab beag nó dhó. Tabhairt faoi stíl beag deas ag Colin Dunne agus, bhuel, ní raibh sé buailte aige nuair a bhí nuair a bhí PJ Ward ag búireacht air go raibh sí seolta thar an trasnán agus na foirne ar comhscór 0-2 0-2. Agus Contae Laoise anois ag socrú isteach ann ach Contae na Mí anois caithfidh siad, níor chuir siad an liathróid thar leath na thar lár na páirce feadh tréimhse anois agus cic amach eile ag Billy Hogan. Billy Hogan amach i dtreo lár na páirce. An bheirt fear mór lár páirce. Conor Heffernan ar thaobh amháin, Seán Emmanuel taobh eile agus í gnóite ansin ag Conor Heffernan. Conor Heffernan leis an marc isteach isteach fada leis an líne lántosach faighte ansin ag Ross Meredith. Ross ag imeacht. Ross tá Ross ag imeacht lena chiotóg sé dúirt sé faoi na postaí. Ross fós ag imeacht go leor coiscéimeanna faighte ar ais ag Conor Kelly. Tabharfaidh Conor Kelly faoi na postaí. Bhfuil sí sin seolta? Tá sí sin go hálainn ag Conor Kelly. Sin cúilín álainn agus Conor Kelly ag cur. An cúilín sin thar an trasnán agus an lucht leanta atá anseo as Contae Laoise thar a bheith sásta leis an gceann sin ach i lár na páirce atá siad ag fáil an ceann is fearr go dtí seo ar Chontae na Mí. Agus an marc-chic díreach isteach ag Ross Meredith, Ross ar ais ag Conor Kelly agus Conor Kelly thar an trasnán. Billy Hogan anseo, uair amháin eile, ceann mór millteach amach fada, ag iarraidh Eoin Frayne a aimsiú, ní éiríonn leis Eoin Frayne a aimsiú, faighte ag Conor Kelly arís i lár na páirce ach fear na Mí ag dul suas agus cheapfainn John McDonagh b'fhéidir atá ann ach arís tá sé ceart go leor agus ag ardú agus Billy Hogan cúl báire na Mí, níl sé sásta leis na ciceanna amach nach bhfuil sé ag fáil mórán cúnamh uathu ach dáiríre tá siad ag dul amach fada ach tá Contae Laoise á ghreamú An t-am ar fad, Josh Hogan anois lánchúlaí, ar ais ag David Dooley, David Dooley na bróga dearga sin ag David Dooley isteach anseo agus Contae Laoise anois ag coinneáil seilbh na peile go deas agus Simon Fingleton, captaen na foirne, Simon ag gabháil isteach sa spás, sin cúilín, sin liathróid álainn, má fhanann sí istigh ag Colin Dunne, Colin Dunne ach bhuel bhí Colin Dunne théis an rás a ghnóthachtáil ach ghnóthaigh an taobhlíne an rás air féin agus é imithe amach agus sé láidreacht na gaoithe ansin. Fheiceas sibh agus tá sé láidir anseo agus tá sé seolta leaids Laoise go dtí seo, déanta go deas ansin ag Conor Frey, Conor Frey faighte anseo ag Conor, Conor Gray, déanta go deas i lár na páirce anois agus Mossy Corbett, Seán Emmanuel agus anois tá Contae na Mí ag fáil seilbh na peile. Faighte anseo ag Mossy Corbett arís, Mossy ag breathnú chun cinn, Mossy isteach sa spás, déanta ansin go deas aige agus í faighte ag Alan Boden, Alan Boden ar ais anois ag Ciarán Caulfield, fear luas lasrach ag Alan Caulfield, Ciarán Caulfield fós ag imeacht, tá fear taobh istigh dhó, is sin é Mark Coffey, Mark Coffey, ó, déanann sé botún agus ní phiocann sé suas an liathróid ar ais anseo, an bhfuil seans ag Contae na Mí, tá ag Alan Boden agus sin cúilín deas agus, bhuel, sin é an chéad uair a chonaic muid Caulfield ag dul chun cinn ach Alan Boden á chríochnú thairis an trasnán, cúilín deas ansin ar an bhfrith-ionsaí ag leaids na Mí agus arís tá na foirne ar comhscór, 0-3 an taobh agus 10 nóiméad caite againn anseo. ar an Uaimh agus anois tá brú ar Sam Krebs i gcúl Laoise agus feiceann sibh an brú suas atá an dá fhoireann ag déanamh ar na ciceanna amach i lár na páirce ansin. Sin an áit atá leaids na Mí ach déanta go deas ag Ciarán Caulfield agus í gnóite ag Ciarán isteach sa spás anseo aige Seán O'Donoghue, Seán O'Donoghue, Rory Kinsella, Rory preab ar taobh amháin, ag dul an taobh eile, Rory ag imeacht leis fós, tá sí buailte ansin ag Mark Coffey, Mark Coffey, tá fear taobh istigh, bhfuil sé in ann, bhfuil sé in ann Aaron Murphy a aimsiú, Aaron siar ag Mark Coffey, d'fhior Mark faoi na postaí teora agus cúilín deas foirne ansin ag Contae na Mí. Mark Coffey déanta go deas agus Ruairí Kinsella dhá stiúrú ó líne slata 20 agus bhuel tá sé suimiúil go maith go bhfuil an líne sin ag oibriú go maith. Mark Coffey, Ruairí Kinsella agus John McDonagh ag imirt go maith le chéile ach an líne lántosach amach. Alan Boden agus Aaron Murphy sa dá choirnéal agus captaen na foirne Eoin Frayne nuair atá siad in ann seilbh na peile a fháil i lár na páirce. Déanta go deas ansin ag cúl báire Laoise agus tógtha go deas ag David Dooley faoi bhrú. David brúite go deimhin agus cic saor a bheas ann. Siar a théanns David. Agus leaids Laoise ag 2, 3 agus 4 as Port Laoise ar fad iad agus so anseo uimhir 7 le Simon Fingleton. Simon Fingleton, captaen na foirne. Simon ag imeacht leis faoi bhrú ansin ag an t-am sin ag Alan Boden. Alan Boden fuair an cúilín cúpla soicind ó shin. Faighte ar ais anois arís ag Oisín Hooney, Oisín, preab deas ansin, dummy deas ag Oisín, isteach sa spás, sin liathróid álainn má tá éiríonn leis í a aimsiú, sin cúilín deas, marc beag deas ansin faighte ag Ross Meredith, ag dúirt Ross faoi na postaí, tabharfaidh sé faoi na postaí, bhfuil sí cruinn? Tá sí cruinn, sin cúilín álainn ar fad, liathróid álainn isteach ag Oisín Hooney, isteach ag Ross Meredith, bhí seans ag Ross an marc a thógáil agus bhuel choinnigh sé ag imeacht agus thug sé faoi na, thug sé faoi na postaí agus cúilín deas agus tá muid ag feiceáil scórannaí maith anseo, níl aon dabht faoi agus sin cúilín álainn agus na foirne ar ais ar chomhscór. Agus cúilín álainn ansin ag Ross agus sin an, b'fhéidir, an buntáiste atá leis an marc mar scaoiltear isteach an pheil go bhfuil tú ag tabhairt buntáiste don tosaí agus bhuel ní raibh an buntáiste ansin ag an t-am sin ag, ag Mark Coffey an t-am sin faoi bhrú ag an gcic amach agus í buailte anseo le ciumhais na bróige ag Seán Fitzpatrick. Ceann álainn eile ag Fitzpatrick isteach fad le Colin Dunne. Casadh Colin ach blocáil maith déanta ansin ag Oisín Kelly. Go leaids na Mí, fear Ráth Tó ag déanamh blocáil amach. Feiceann sibh le ciumhais na bróige tá tá sé suntasach go bhfuil Seán Fitzpatrick in ann ag iarraidh imeall an stua sin a aimsiú ach Contae na Mí anois a dhul ar an bhfrithionsaí taobh eile den pháirc agus tabhairt leo seilbh na peile isteach go dtí an lánchúlaí sin é Liam Kelly, Liam Kelly ar ais agus anois Contae na Mí sásta seilbh na peile a choinneáil. Seán Emmanuel i lár na páirce, Seán. Ní an ceann is fearr a bhfuil Seán agus cuireann sé a fear féin faoi bhrú faighte anseo ach déanta go maith ansin ag lánchúlaí na Mí agus, bhuel, Seán, ní hé an ceann sin is fearr a bhfuil sé ach déanta go deas ag Ciarán Caulfield. Ciarán Caulfield isteach sa spás ag iarraidh Eoin Frayne a aimsiú ach cosaint mhaith déanta ansin ag leaids Phort Laoise agus Contae Laoise agus í faighte ar ais agus feall déanta an t-am sin ag Darragh Slevin agus cic amach a bheas ann do Laois agus cé eile ach David Dooley, David Dooley, breathnú chun cinn. David isteach fad le Seán Fitzpatrick. An-fheiceálach an fear óg seo, Seán Fitzpatrick go dtí seo. David Dooley ar ais aige ag iarraidh an greamú sin a bhriseadh. Bhfuil coiscéimeanna tógtha aige? Bhuel tá, ach feall a bhí déanta air agus an greamú b'fhéidir ard agus an lámh mícheart dháiríre úsáidte ag fear na Mí ansin agus siar a théanns Conor Heffernan. Agus anois tá sí ag Josh Hogan, Josh Hogan, lánchúlaí Chontae Laoise, isteach fad le Fitzpatrick. Fitzpatrick, tá sé ag imirt go maith go dtí seo ach tá sé faoi bhrú anseo. Fitzpatrick fós ag imeacht, Seán Fitzpatrick agus feall déanta ag Alan Boden air ach Seán Fitzpatrick, bhuel tá luas agus tá inneall ag an bhfear sin, déanta go deas ag Colin Dunne, sin ciumhais na bróige arís agus é sin feicthe go minic le Contae Laoise go dtí seo. Isteach fad an liathróid isteach sa spás ag iarraidh an t-am seo ag iarraidh Conor Kelly a aimsiú. Conor faoi bhrú ansin an t-am sin ag Oisín Kelly. Conor fós ag imeacht. Siar a théann sé i dtreo PJ Ward. PJ Ward ar ais ag Conor Kelly. Tiúrfaidh Conor Kelly faoi na postaí. Tiúrfaidh sé faoi na postaí. Bhfuil sí cruinn? Á, sin cúilín álainn ansin agus an dara cúilín faighte ag Conor Kelly. Sin comhimirt álainn idir é féin agus PJ Ward. Cúilín gleoite ansin agus tá Contae Laoise ar ais chun cinn. 0-5 in aghaidh 0-4. Agus muid ag briseadh, a bhfuil muid ag dhul chomh fada b'fhéidir leis an mbriseadh uisce i gceann cúpla nóiméad ach 14 nóiméad go leith agus Contae Laoise chun cinn. Aon chúilín amháin ach sárchluiche peile feicthe againn anseo. Déanta go deas, sin cic amach álainn ansin chomh fada le Eoin Frayne. Eoin Frayne taobh eile den pháirc anois agus anois tá Contae na Mí ag dul géar chun cinn. Eoin Frayne isteach sa spás ag Mossy Corbett. Mossy Corbett anois tá John McDonagh ag dul chun cinn. Bhfuil spás aige? Casann sé isteach anois Contae na Mí ag dul ar an ionsaí. Bhfuil siad in ann ag imeacht ag Ruairí Kinsella. Ruairí Kinsella ar ais ag Mossy Corbett. Eoin Frayne, captaen na foirne, an lántosach, siar a théann sé agus Contae na Mí sásta go maith seilbh na peile agus bheith foighneach agus a bheith foighdeach anseo agus níl aon deifir orthu. Sin Seán O'Donoghue. Seán O'Donoghue, ní hin sin ceann is fearr déanta go maith ag Mossy Corbett. Mossy a dhul chun cinn, an t-ionadaí a tháinig isteach. Feall déanta ar Mossy, cinnte, tá an greamú ard ansin agus déanta go maith ag Mossy. Tháinig sé isteach go luath sa dara leath an tseachtain seo caite agus tagtha isteach luath sa gcéad leath an tseachtain seo. Déanta go maith agus tá sé compordach, níl aon dabht faoi. i mbun seilbhe agus beidh seans anseo ag Contae na Mí agus ag Eoin Frayne, captaen na foirne, dhul ar chomhscór agus Conor Gray fáil réidh leis na miotógaí, fear lár na páirce. Bhí siad air níos túisce agus cé go bhfuil sé fuar anseo, níl aon deabhadh báisteach air fós ach feicfidh muid linn ionadaí eile ag teacht isteach ar fhoireann na Mí anseo. Agus é sin uimhir 17, Liam Stafford. Agus bhuel tá sé sa mianach ag fear Naomh Colmcille dar ndóigh. Fear eile a tháinig isteach an tseachtain seo caite. D'imir é fhad feadh le Contae na Mí feadh na mblianta agus ceann de laochra mhóra cúrsaí peile anseo i gContae na Mí agus an fear atá ag fágáil na páirce an t-am seo ná John McDonagh agus Liam Stafford ag teacht isteach agus níl 's a'm an gortú b'fhéidir atá ag cur as do John McDonagh. Fuair sé buille trom go maith níos túisce ach an pháirc fágtha aige ach leanfaidh muid imirt agus An seans anseo ag Eoin Frayne na foirne a chur ar scór. Ní hé an ceann is éasca a bhuailfidh sé nó ar bhuail sé ar an bpáirc seo. Taobh na láimhe deise den deasóg. Ach Eoin Frayne ag tógáil staidéir. Á moladh go hard. Bhfuil sí cruinn? Tá sé féin sásta leis, cheapfainn. Bhfuil na maoir cúil sásta leo? Sin é is tábhachtaí. Agus tá go deimhin siad sásta leis agus an briseadh uisce anseo againn i bPáirc Tailteann san Uaimh agus na foirne ar chomhscór. Agus 16 nóiméad caite go díreach agus sin cúilín álainn ansin ag captaen na foirne, ag Eoin Frayne agus, bhuel, Níl aon dabht faoi go bhfuil na foirne ag babhtáil scóranna ina choinne sin John McDonagh atá théis an pháirc a fhágáil. Scór eisean théis taobh istigh de 20 soicind beagnach agus Ruairí Kinsella ansin ag cur Contae na Mí chun cinn théis nóiméad go leith agus, bhuel, bhí Contae na Mí sásta go maith leis an tús sin a bhí acu ach ina dhiaidh sin Colin Dunne le cic saor, Colin Dunne le cic saor eile agus ansin Conor Kelly atá, atá roghnaithe i lár na páirce ach dháiríre tá sé ag taisteal isteach lár, isteach go lán tosach uaireanta agus amach arís. Eisean le cúilín gleoite ag cur Contae Laoise chun cinn théis 8 nóiméad ansin. Freagra ag Alan Boden agus Mark Coffey ón imirt, uimhir 13 agus uimhir 12 na Mí agus chuaigh siad Contae na Mí chun cinn ach ansin cúilín gleoite ag Ross Meredith ón imirt 0-4 an taobh agus an cúilín sin ó Conor Kelly chomh maith, cúilín álainn agus tá sé sin suntasach do na foirne seo. Tá peil dhá imirt ag an dá fhoireann seo, tá siad ag iarraidh seilbh na peile a scaoileadh isteach, fiú amháin Contae na Mí i gcoinne na gaoithe tá siad ag iarraidh a scaoileadh isteach agus Conor Kelly agus Eoin Frayne leis an cúilín sin agus bhuel Mark Bates agus bainisteoirí. agus lucht bainistíochta Chontae Laoise ag tabhairt comhairle dhóibh agus bhuel cheapfainn go mb'fhéidir go mbeadh lucht bainistíochta na Mí níos sásta ná leaids Laoise go dtí seo mar tá sé, tá an cluiche seo ar chomhscór ach tá an ghaoth sin ag ardú agus bhuel caithfidh siad b'fhéidir úsáid níos fearr a bhaint as an ngaoth sin sa gcéad leath seo. Foirne ar ais agus na bulcín sin críochnaithe agus iad ag dul ar ais anois agus réidh le cic amach a bheas ann do Chontae Laoise agus Sam Cribbs. Dhá ionadaí tagtha isteach do Chontae na Mí, Mossy Corbett tagtha isteach, sin é uimhir 18, agus Liam Stafford, uimhir 17, dar ndóigh. Bhuel, mar a luaigh mé níos túisce, ainm suntasach anseo i gcúrsaí na Mí agus tá mé cinnte go n-aithneoidh daoine, lucht tacaíochta na Mí atá ag breathnú ar an stream seo an t-ainm sin, Liam Stafford. Bhuel, tá sé Sam Cribbs atá ag dul an cic amach seo a thógáil. Na foirne ar comhscór, cé a thabharfas leo áit i gcluiche ceannais Chúige Laighean? Ní raibh Contae Laoise ann ar feadh cheithre bliana ach ceann botún ní an ceann is fearr buailte amach ag Sam Krebs ach déanta go deas ansin ag Simon Fingleton le brú a chur air agus é faighte ar ais an t-am seo ag Dooley. Dooley isteach go lár na páirce ag Fennelly. Tom Fennelly siar atá Contae Laoise a dhul agus faoi bhrú. Déanta go deas ansin ag Mark Coffey. Mark Coffey ag iarraidh a bhrú chun cinn ach ní éiríonn leis í a aimsiú ar ais agus brú fós á chur ag leaids na Mí agus sin brú suntasach anseo atá ag tosaithe na Mí ach éiríonn le Contae Laoise an press sin a oscailt agus Conor Heffernan ag déanamh amach an t-am seo. Sin é Aaron Murphy ag déanamh go deas ansin. Chuir sé brú ar Conor Heffernan agus cic sleasa a bheas ann. Agus tiocfaidh Ciarán Caulfield. Ní fhaca muid mórán de Chiarán Caulfield a dhul chun cinn go dtí seo. Ní aon dabht faoi b'fhéidir sa dara leath go bhfeicfidh muid agus airím féin an ghaoth seo agus tá an ghaoth sin an-láidir anseo. Ciarán Caulfield, breathnú chun cinn. Ní mór na bogadh a Chiaráin, buailfidh sé ceann mór fada, buailfidh sé ceann mór fada. Isteach i dtreo an lán tosach déanta go maith ag Eoin Frayne, Eoin Frayne, casadh ar chlé, casadh ar dheis, casann sé ar chlé arís, d'iarr sé faoi na postaí, ní thiúrfadh, siar a théann sé, fad le Mossy Corbett. Mossy, coinneáil seilbh na peile ag Ruairí Kinsella, Ruairí Kinsella anois, bhfuil bealach éalaithe anseo ag Ruairí, níl, casann sé ar ais, tá Seán Emmanuel an taobh seo, an bheirt acu ag breathnú ar a chéile agus Mark Coffey agus Seán Emmanuel, Seán ag dul chun cinn. An dtabharfaidh sé taobh istigh, tiúrfaidh sé taobh istigh. Seán Emmanuel fós ag imeacht. Tá fear taobh leis sin Ruairí Kinsella. Deir Ruairí Kinsella faoi na postaí, bhuel chuimhnigh sé air. Chuimhnigh sé air féin ach d'athraigh sé port agus siar a théann sé agus Contae na Mí anois sásta seilbh na peile a choinneáil. Taobh eile den pháirc, sin Mossy Corbett, Mossy. Breathnú chun cinn, Mossy déanta go maith, tháinig sé isteach, Mossy fós ag imeacht, an luas lasrach, an injection beag de luas ansin ag Mossy Corbett, déanta go maith ansin ag PJ Ward an t-am sin agus déanta go deas ag lánchúlaí Laoise agus blocáil deas déanta agus an réiteoir ag dul ag caint le ceann de na himreoirí. Tá sé ag dul ag caint le Mossy Corbett, cheapfainn. Agus, bhuel, tá sé, cheapfainn go mbeidh cárta ansin. Agus an réiteoir, Eamon O'Connor as Contae Uíbh Fhailí agus cárta buí atá faighte ag Mossy Corbett. Níl sé théis theacht isteach ach cic amach a bheas ann, cic saor a bheas ann do Chontae Laoise agus sé David Dooley a thógfas an ceann seo. David, breathnú chun cinn, David déanta go maith, sin kick pass álainn isteach sa spás ansin agus greamú déanta go deas ag PJ Ward. PJ le ciumhais na bróige, PJ ag iarraidh Conor Kelly a aimsiú ach léite go deas ansin ag leaids na Mí agus lánchúlaí na Mí sin Liam Kelly agus Oisín Kelly ag uimhir 6 an bheirt acu as an cumann céanna Ráth Tó breathnú chun cinn Oisín agus Liam agus seilbh na peile anois ag Contae na Mí Conor Gray fear mór láidir i lár na páirce déanta go maith aige isteach sa spás ansin ag Seán O'Donoghue Seán O'Donoghue ag iarraidh tosaí na Mí a aimsiú tá faighte anseo ag Aaron Murphy Aaron Murphy ar aghaidh leis an marc a aimsiú bhuel Níl 's agam ar mharc nó cic saor atá ann ach tá sé tugtha agus anois ag iarraidh ceann sciobtha ag Alan Boden, Alan Boden éalaithe taobh istigh, déanta go maith ansin ag Ben Reddan agus leis an greamú sin a dhéanamh agus, bhuel, Ben Reddan déanta go maith, chuir sé lámh leis, cheap mise, cheap mé go mbeadh cic ceathracha 5 ann ach ní amhlaidh a raibh. Agus Sam Krebs anois ag iarraidh b'fhéidir luas a chur isteach leis an gcic amach seo nach dtabharfaidh sé seans do leaids na Mí socrú agus tá siad ag brú suas leaids Chontae Laoise, cé go bhfuil an ghaoth ag Laois agus ní an ceann maith atá faighte ag Liam Stafford. Liam Stafford breathnú chun cinn, tá Eoin Frayne taobh leis, deir Eoin Frayne, a deir sé faoi na postaí, Eoin Frayne ag imeacht leis, ar ais ag Stafford, Stafford fós ag imeacht, a deir Stafford faoi chúl, Stafford, á, báite go cáineadh na heangaí ag Liam Stafford. Bhuel, dúirt mé go raibh mianach ann, bhuel is cinnte go bhfuil talún ann freisin, ach báite ag Liam Stafford, seans gur chuir Sam Krebs méid leis Ach bhí an iomarca cumhacht le iarracht Liam Stafford agus é tagtha isteach díreach 3 nó 4 nóiméad ó shin, pas láimhe isteach ag Eoin Frayne, Eoin Frayne ar ais ag Stafford agus an mianach atá ag Liam Stafford báite go coirnéal na heangaí agus sin cúl, cúl i gcoinne na gaoithe anseo do chontae na Mí agus é déanta go maith ag Liam Stafford agus i lár na páirce anois ag Conor Gray, Conor Gray déanta go deas aige i lár na páirce, faighte aige isteach fad le Eoin Frayne, Eoin Frayne ag casadh taobh amháin, casadh taobh eile, tá Ciarán Caulfield taobh leis, Ciarán Caulfield ar an líne 45, Breathnaíonn sé sa spás ach léite go deas ansin ag cosantóirí na Laoise agus déanta go deas acu ansin ag sin Simon Fingleton, déanta go deas ag Seán Emmanuel, Seán Emmanuel isteach chuig Ciarán Caulfield, preabann an liathróid amach as a ucht agus é faighte ar ais ansin ina ghlaic ag Ciarán Caulfield agus, bhuel, Ciarán Caulfield ag iarraidh an liathróid a bhaint go leaids Laoise agus feall déanta ansin aige. Anois tá seans ag Conor Kelly, Conor Kelly, Chontae Laoise le ciumhais na bróige isteach sa spás, tá fear taobh istigh, sin é Ross Meredith, déanta go maith ag Ross, casann Ross ar a deasóg, d'iarr sé faoi na postaí, ní thiúrfadh agus déanann sé dummy beag, tabharfaidh sé ar ais chomh fada le Conor Kelly é. Conor Kelly le ciumhais na bróige, bhfuil sí sin ann ag Conor Kelly? Tá mé ag ceapadh go bhfuil drioball uirthi agus tá drioball ar taobh na láimhe deise agus ar fóraoil. Déanta go maith ag Ross Meredith agus nuair a théann an soláthar isteach ag Ross Meredith tá sé in ann an liathróid a ghruatáil amach roimhe ach ní raibh sé in ann tabhairt faoi na postaí an t-am sin. Agus Ben Donnelly tagtha aníos anseo sa seastán agus Ben Donnelly thimpeall ar rúitín an fear bocht agus bhuel tá le cúnamh Dé go mbeidh biseach air go luath. Agus anois tá an cic amach tógtha agus Seán Emanuel i lár na páirce anois do Chontae na Mí, isteach ansin ag Ruairí Kinsella. Ruairí Kinsella atá, tá baint agus nasc aige le chuile shórt. Ruairí ag imeacht leis, faigheann sé an ceann is fearr ar David Dooley thimpeall ach ní éiríonn leis an liathróid a choinneáil agus Ruairí fós ag imeacht, siar a théanns Ruairí. Siar chomh fada le Mossy Corbett, Mossy isteach chomh fada le Alan Boden anois, tá seilbh na peile arís. Isteach chomh fada le Liam Stafford, fear a fuair, d'aimsigh an cúl cúpla soicind ó shin. Isteach i lár na páirce anois ag Conor Gray, Conor ar ais ag Mossy Corbett, Mossy. Coinníonn seilbh na peile agus Mossy agus Liam Stafford ag tagtha isteach mar ionadaí sa gcéad leath théis rudaí difriúil a thabhairt do leaids na Mí. Isteach ansin ag Aaron Murphy, Aaron Murphy, casann sé, bhfuil feall déanta ar Murphy, ní deir an réiteoir, brú, brú faoi bhrú ansin ag Darragh Slevin, fós ag imeacht tá Murphy, beirt taobh le Murphy, siar a théann sé agus arís uair amháin eile, Contae na Mí, tomhaiste agus ag fanacht. Ar ais ag Liam Stafford. An gcuirfidh sé sin luas isteach san ionsaí sin? Ní thiúrfaidh. Tá siad díreach ar imeall an líne 45 sin. Seán Emanuel anois taobh leis. Seán. Breathnaigh chun cinn. Tá luas ag Seán. Tá cumhacht freisin. Tá Ciarán Caulfield ag imeacht leis. Tá Seán ag imeacht. Tá Ciarán Caulfield faighte ar ais ag Ciarán. An dtiúrfaidh sé sin faoi na postaí? Ní thiúrfaidh. Ar ais a théann Ciarán. Isteach anseo ag Liam Stafford. Liam ag briseadh tríd an greamú seo ach déanta go maith ansin ag Mark Coffey. Ní éiríonn leis dul síos ar an liathróid ach bhuel deir an réiteoir gur feall a bhí ann agus bhí Mark Coffey ag dul síos ar an liathróid agus Seán Fitzpatrick. B'fhéidir gur tharraing sé isteach róchrua ansin díreach nuair a bhí sé ag dul síos ar an liathróid agus cic saor a bheas ann agus tiocfaidh Eoin Frayne, captaen na foirne amach. Agus bhuel ní Contae Laoise théis scóráil ó bhí an briseadh uisce againn, sin 10 nóiméad ó shin nó mar sin. Agus. An cúl sin ag Liam Stafford ach níl aon dabht faoi go bhfuil seilbh na peile dhá choinneáil níos fearr anois ag contae na Mí, an fhoireann baile. Eoin Frayne, feilfidh sé seo an deasóg atá aige, captaen na foirne. Cúpla preab sin. Anáil tarraingthe aige agus ag fáil faoi réir leis an gceann seo a bhualadh. Eoin ag bualadh, tá sí sin tarraingthe aige, bhfuil, tá sí sin tarraingthe ar taobh na láimhe clé agus ar fóraoil. Ó, níl sé éasca do na leaids óga seo bheith ag bualadh ciceanna saor an tráthnóna seo mar tá sé thar a bheith fuar agus gaofar anseo. Agus, bhuel, an cúl báire anois, níl sé éasca dóibh sin ach an oiread. Sam Krebs agus Sam, níl mórán buailte fada aige, an ceann seo b'fhéidir buailte níos faide aige isteach i lár na páirce. Déanta go deas ansin ag Tom Fennelly. Tom Fennelly ag tabhairt leis seilbh na peile. Tom ag dhul siar faoi bhrú ansin ag Seán Emanuel agus Mossy Corbett. Deir an réiteoir gur an iomarca brú a bhí air agus Tom Fennelly a bhí ansan agus anois lánchúlaí Chontae Laoise, Josh Hogan. Josh ag breathnú chun cinn ag Oisín Hooney. Oisín Hooney faoi bhrú. Sin an luas. Déanta go maith ansin ag leaids na Mí ach, bhuel, níl leaids na Mí an-sásta. Rory Kinsella frustrach b'fhéidir cur as go Rory mar cheap sé féin go raibh sé théis greamú maith a dhéanamh. Bhuel, ní inniu ná amáireach. Gheobhaidh muid freagra b'fhéidir ar na deacrachtaí a bhíonn ag go leor foirne an riail sin leis an greamú. Tá sé tá sé deacair go leor ach tá na leaids óga seo ag déanamh a ndícheall agus é faighte anseo ag Simon Fingleton. Simon ag brú chun cinn. Greamú láidir déanta ag Ciarán Caulfield. Ciarán Caulfield ag brú air siar chomh fada le Seán Fitzpatrick. Seán agus Seán ag tabhairt liathróid isteach chomh fada le Conor Kelly. Conor faoi bhrú ag Ruairí Kinsella. Déanta go maith ag Rory. An t-am seo tá Rory Kinsella sásta leis an ngreamú sin agus brú déanta ansin agus Josh Hogan, bhuel, meangadh gáire ar an bheirt seo agus nach iontach go bhfuil siad ag baint taitneamh as an gcluiche mar bhí meangadh gáire beag ar Josh Hogan agus ar Rory Kinsella an t-am sin ach anois siod é Liam Stafford, Liam. Siar a théanns Liam agus Contae na Mí sásta anseo ag Liam Kelly, fear a bhí gortaithe an tseachtain seo caite, tagtha ar ais aige féin, Liam ag dul chun cinn, déanta go deas ag Liam ansin le luas a chur isteach ann. Liam fós ag imeacht, tá sé 65 slat amach, déanta fós ag Liam, tá beirt taobh leis, tá triúr thimpeall air, fós ag imeacht, sleaschéim álainn ansin ag Liam Kelly, Liam Kelly fós ag imeacht, an dtiúrfaidh sé faoi na postaí, níor chuimhnigh sé air ach níor thug sé faoi na postaí ach Téann sé siar chomh fada le Conor Gray, Conor Gray isteach sa spás sin, cúilín, liathróid álainn isteach fada seo ag Liam Kelly fós ag imeacht, Liam ag imeacht, Liam an dtiúrfaidh sé faoi chúl, an dtiúrfaidh sé faoi chúl, tiúrfaidh, ach bhuel níl 'fhios a'm an raibh feall ansin, ní dóigh liom go raibh agus an liathróid briste amach agus í faighte anseo, sí báite anseo, cúl ag Contae na Mí ag Alan Boden, bhuel bhris sí amach nós a fheicfeá b'fhéidir i gcúrsaí iomána seachas cúrsaí peile agus stíl an tsacair ansin ag Alan Boden agus bháigh sé go cúinne na heangaí agus an dara cúl faighte i gcoinne na gaoithe anseo ag Contae na Mí, sé Liam Kelly a rinne an ionsaí ar fad. Bhris an liathróid i mbulcaí an imreora agus tháinig sí go deas ag Alan Boden agus bhí sé san áit cheart ag an am ceart agus é báite go cúinne na heangaí aige. Agus Contae na Mí anois ar 2, 5 agus 0, 5 anois ag Contae Laoise agus beirt imreoirí imithe suas leis an liathróid sin a fháil i lár na páirce agus iad, bhuel, gortaithe anseo agus an réiteoir ag déanamh an cinneadh ceart anseo agus ag tabhairt seans do na himreoirí seo agus, bhuel, níl aon dabht faoi ach an fear a thosaigh an chuir luas isteach san ionsaí sin ná Oisín Kelly, Liam Kelly as Cumann Ráth Tó agus, bhuel, sé a chuir tús leis. B'fhéidir nár chríochnaigh sé, b'fhéidir gur cheap sé féin gur cheart go mbeadh cic éirice aige, ní raibh, ach tháinig sé agus bhris sé amach chomh fada le Alan Boden. Agus, bhuel, mar a dhéanfadh naoscaire maith ansin ag gabháil ar fhoireann ar bith agus eisean chomh bog ag coinneáil na heangaí agus dháiríre ní thug sé seans go Sam Cribbs, bhí sé chomh gar sin agus fear Laoise i lár na páirce gortaithe agus lucht cóir leighis ag teacht isteach agus ní raibh tada salach ná tada mar é sa bpíosa sin ach an bheirt ag dul suas ag iarraidh an liathróid a phiocadh suas san aer agus lucht cóir leighis agus muid ag tarraingt beagnach 90 soicind go leath ama, 2-5 in aghaidh 0-5 agus cé bhfuil Contae Laoise ag imirt leis an ngaoth ina gcuid seolta, Contae na Mí ag imirt i gcoinne na gaoithe. B'fhéidir go bhfeileann sé Contae na Mí ar bhealach mar tá an luas acu agus chonaic sibh ansin sa gcúl sin agus an dá chúl faighte, ceann ag faighte ag Liam Stafford agus ceann eile faighte ag Alan Bowden. Fear Laoise fós gortaithe ach ceapaim go go mbeidh sé teacht aige féin agus sin é PJ Ward ansin i lántosach. Déanta go maith PJ i lár na páirce. Bhí sé ag iarraidh léimt an t-am sin agus ceapaim gur tháinig sé anuas ar fear na Mí agus bhuel ceart go leor ceapaim agus tá PJ clogam uisce faighte ag an réiteoir. Déanamh tabhairt chuile am dhó, chuile soicind dhó, go mbeidh sé ceart agus PJ sásta agus seilbh na peile anois ag leaids na Mí. Leaids na Mí b'fhéidir cúpla, cúpla cúilín eile roimh leath ama b'fhéidir a chuirfeadh, a chuirfeadh snas agus b'fhéidir a chuirfeadh deireadh leis mar chomórtas ach feicfimid linn idir na foirne 2 chúl go dtí seo agus an liathróid seo ag Liam Stafford, Liam Stafford, ceann deas ag iarraidh Conor Graham seo í faighte ar ais ag Contae Laoise ansin agus liathróid faighte ag Tom Fennelly, Tom Fennelly ag iarraidh b'fhéidir luas, caithfidh Laois b'fhéidir scór nó dhó a shocrú síos mar bhí siad théis tús maith a chur leis roimh an bhriseadh uisce ach, bhuel, Contae na Mí in uachtar roimh ón mbriseadh uisce, faighte ar ais ag Tom Fennelly, Tom Fennelly ag dul chun cinn, feall déanta ar Tom, ní deir an réiteoir agus í faighte ar ais, an brú sin, an brú sin, tá leaids na Mí ag cur leaids Chontae Laoise ag teacht amach, Seán Fitzpatrick faoi bhrú é féin, Seán Fitzpatrick ní éiríonn leis an ceann sin a chur i bhfearas ach, bhuel, cic saor a bheas ann agus sin, tá Seán Fitzpatrick buíoch den cheann sin ach nuair a bhreathnaíonn sé chun cinn, tá triúr nó ceathrar de chosantóirí sa mbreis ag Contae na Mí anseo agus déanta go maith ansin ag Liam Kelly. Liam Kelly ag dul síos, tá sé faoi bhrú an t-am seo ag Colin Dunne. Liam Kelly ag iarraidh scaoileadh leis agus déanann fear Rath Tó, bhuel cé gur fear óg é lánchúlaí, tá an scil sin ag lánchúlaí i gcónaí, cuma cén aois iad, más lánchúlaí thú, sin an scil a d'úsáid sé ansin agus ag scaoileadh leis an pheil, dhul thar an líne. Agus cic amach anseo a bheas ag Billy Hogan, tá dhá pheil ar an bpáirc ach leanann an imirt mar níl sé ach ar éigean ar an bpáirc is gan gan in aice leis an imirt. Déanta go maith ansin, sin cúilín, sin liathróid isteach sa spás. Déanta go deas ag Rory Kenson ansin ag Ciarán Caulfield. Ciarán Caulfield fós dul chun cinn. Ciarán ag imeacht leis ar rothar aonair. Ciarán fós lena chiotóg. An dtabharfaidh sé faoi na postaí lena deasóg, casfaidh sé isteach ach ní thabharfaidh sé faoi na postaí ansin agus ar ais ag Seán Emmanuel. Seán Emmanuel, tabharfaidh sé sin faoi faoin lár sin agus ag iarraidh dhul thríd. Dooley ach ní éiríonn leis agus siar a théann sé fada Liam Stafford, Liam Stafford, Stafford ar ais go lár baill, lár baill cé eile ach tá Rory Kinsella ansin, sé atá ag stiúrú an pheil seo go Chontae na Mí gan tréimhse, Rory Kinsella fós ag imeacht, ní duine teacht fada leis, Rory isteach sa spás ag Aaron Murphy, Aaron Murphy casadh agus bhuel scaoil Aaron Murphy leis an liathróid go deas agus bhuel tháinig fear Laoise sin é, tháinig Darragh Slevin isteach sa droim, is sonc beag sa droim agus nach minic a fheiceas muid é sin, b'fhéidir ocras ar Darragh Slevin a dhul i dtreo an pheil ach b'fhéidir mar sin níos fearr as seasamh siar ach cic saor a bheas ann agus beidh 4 nóiméad d'am cúitimh gortaithe ansin ar an Uaimh dar ndóigh cúpla gortú curtha as do na himreoirí go dtí seo agus an réiteoir ag rá le Eoin Frayne cá dtógfaidh sé agus arís ní an ceann is éasca atá buailte ag an lántosach agus bhuel an deasóg a fhaigheann sé an ceann seo, seo ceann deacair go maith ar an líne slat is 20 ach taobh na láimhe deise leis an deasóg, ní an ceann is éasca. Ón seasamh siar, chuirfeadh sé seo a chontae 7 gcúilín chun cinn agus muid ag tarraingt leath ama. Eoin ag bualadh ceann beag deas cruinn, bhfuil sí sách cruinn? Tá sí sách cruinn agus bhuel tá mé ag ceapadh go raibh an fuacht b'fhéidir ag cur as do na maoir cúil an t-am sin mar bhí siad, ní raibh siad cinnte dhó ach déanta go deas agus 2-6 anois tá ag leaids na Mí agus 31 nóiméad nó beagáinín lena chois caite againn anseo ar an Uaimh buille amach ansin an taobh seo den pháirc déanta go maith ansin ag Ben Redden. Ben Redden ar ais anseo chomh fada le Tom Fennelly. Tom Fennelly, déanta go maith ag Tom i lár na páirce ach ní éiríonn leis é sin a dhéanamh agus déanta go maith ansin ag an fear atá ag imirt i lár páirce Chontae na Mí, Conor Gray agus b'fhéidir go bhfuair Contae Laois ceann is fearr ar leaids na Mí ar feadh tréimhse, ar feadh 10 nóiméad ansin sa gcéad leath. Seán Emmanuel agus Conor Gray, tá siad thar barr i lár na páirce. Seo fear eile atá ag imirt go maith ansin, Seán Emmanuel. Seán Emmanuel siar chomh fada le Seán Donoghue, Seán O'Donoghue siar chomh fada le Liam Kelly. Liam Kelly agus an réiteoir ag rá. Agus níl mé cinnte go díreach céard a tharla ansin. Agus bhuel, cheapfainn go raibh an réiteoir ag tabhairt cic saor mar go raibh Colin Dunne b'fhéidir ag caint leis an réiteoir. Agus ní raibh an réiteoir sásta leis an méid a dúirt sé. Colin Dunne as Ard Laois Cillín agus an réiteoir, níl sé sásta b'fhéidir glacadh le aon aon sórt cainte ó fear an 40 slat Laoise agus cárta buí faighte ansin ag Colin Dunne. B'fhéidir frustrachas ag cur as dhó mar you know chuir Laois tús maith leis an gcluiche seo ach Contae na Mí níos fearr ná iad sa dara cuid den chéad leath seo. Seo do Ciarán Caulfield. Ciarán Caulfield i gcónaí ag breathnú chun cinn, i gcónaí ag breathnú agus a chloigeann thuas aige. Ciarán ag déanamh solo beag leis an deasóg ar ais a théann sé fad le Mark Coffey. Mark Coffey ar ais ag Ciarán. Ciarán arís ag breathnú chun cinn. Feiceann sibh an léargas atá aige ar an bpáirc anseo san Uaimh. Ciarán ag dul trasna na páirce. Ciarán fós ag imeacht. Taobh eile den pháirc ar fad tá Aaron Murphy. Aaron Murphy. Tá spás aige an t-am seo. Aaron. Ní éiríonn le Darragh Slevin an méid sin brú a chur air an t-am sin. Ar ais a théann sé fad le Mossy Corbett. Mossy Corbett. Ar ais. Liam Stafford. Liam ag iarraidh dhul timpeall ansin. Déanta go maith ansin ag David Dooley. Agus Mossy. Agus déanta go maith ansin arís ag David Dooley. Bhfuil David Dooley in ann? Sin sárchosaint ansin ag uimhir 6 Contae Laoise, David Dooley. Chuir sé stop an chéad uair le Liam Stafford, dara huair le Mossy Corbett agus anois tá siad in ann b'fhéidir Conor Kelly a chur ar an ionsaí. Conor ag breathnú chun cinn. Tá Ross Meredith istigh leis féin ar imeall na ceardaigh ach ní éiríonn le Conor Kelly sin a aimsiú. Déanta go hálainn ansin ag Liam Kelly, lánchúlaí na Mí ach déanta go mídhleathach deir an réiteoir. B'fhéidir. go mbeidh Liam Kelly sásta mar má dá mbeadh sé éirithe ag Conor Kelly breathnú chun cinn agus an liathróid a chur isteach bhí Ross Meredith fágtha istigh leis féin agus idir é féin agus an cúl ach Ben Moran agus bhuel go leor leor spás idir an bheirt acu. Cic saor anseo ag Colin Dunne ach ní an ceann is fhearr, níos éasca atá ann. Tiúrfaidh sé faoi na postaí. Ceann mór millteach ard, bhfuil sí sin seolta? Á, sin cúilín álainn ansin agus cúilín deas agus sin cúilín inspioráideach ag Colin Dunne ansin go leaids Chontae Laoise agus sin ceann a bhí ag teastáil go dóite uathu agus idir na foirne anois ach dhá chúilín arís, ar dhá chúl arís ach Colin Dunne, cúilín álainn agus sin rud amháin atá feiceálach sa gcluiche seo go bhfuil caighdeán na himeartha agus caighdeán an chiceáil thar barr ag an dá fhoireann óg seo agus muid tarraingthe ag leath ama agus bhuel leath ama sroichte againn agus bhuel Contae na Mí chun cinn. Cé go bhfuil siad ag imirt i gcoinne na gaoithe, níl aon dabht faoi go mbeidh siad níos, i bhfad níos sásta leis an méid atá déanta acu. Dar ndóigh, ní bheidh siad ag dul isteach chuig na seomraí feistis ach beidh siad ag tarraingt leo anseo taobh na páirce agus an dá chúl sin atá faighte ag Contae na Mí, ceann amháin ag Liam Stafford, uimhir 17, a tháinig isteach théis 20 nóiméad dhá bádh go coirnéal na heangaí lena deasóg agus an dara ceann a bhris i mbéal an chúil, Eoin Frayne ag cur a bhróg leis agus í báite go coirnéal na heangaí. Mar sin, ag leath ama anseo i gcluiche leathcheannais Electric Ireland i gCúige Laighean, Tá Contae na Mí, an fhoireann baile chun cinn, 2-6 atá ag Contae na Mí, 0-6 atá ag Contae Laoise. A dhul anois ceathracha slat amach, Seán O'Manuel, tá fear taobh istigh dhó, bhfuil Contae na Mí in ann tús maith a chur leis seo? Contae na Mí a dhul chun cinn, bhfuil cúilín deas anseo acu? Tá cúilín! Bhuel sin tús iontach ag an fhoireann baile ansin. Uimhir D, tá fear taobh istigh dhó, sin é Rory Kinsella, deir Rory Kinsella faoi na postaí, á, dummy deas ag Rory, Rory fós a dhul chun cinn, Rory! Tá sí sin seolta. Bhuel, sin scór álainn ar fad. Fitzpatrick faoi na postaí, siar a théann sé chomh fada le Colin Dunne. Tiúrfaidh Colin, tá misneach ag an bhfear óg seo, Colin, ach tá sí sin ag casadh ar chlé agus ar fóraoil agus, bhuel, ní aon dabht faoi go raibh sé ceart tabhairt faoi na postaí. An réiteoir ag rá le Colin Dunne deifir a dhéanamh. Colin Dunne buailte, Colin Dunne go deas, go cruinn, déanta go deas ag Colin Dunne agus, bhuel, tá. Preab beag nó dhó tabhairt faoi. Stíl beag deas ag Colin Dunne agus, bhuel, ní raibh sé buailte aige nuair a bhí nuair a bhí BJ Ward anois agus cic amach eile ag Billy Hogan. Billy Hogan amach i dtreo lár na páirce. An bheirt fear mór lár páirce. Conor Heffernan ar thaobh amháin, Seán O'Manuel taobh eile agus í gnóite ansin ag Ross ag imeacht lena chiotóg. Sé dúirt sé faoi na postaí. Ross fós ag imeacht go leor coiscéimeanna. Faighte ar ais ag Conor Kelly, tabharfaidh Conor Kelly faoi na postaí. Bhfuil sí sin seolta? Tá sí sin go hálainn ag Conor Kelly. Sin é Mark Coffey, Mark Coffey. Ó, déanann sé botún agus ní phiocann sé suas an liathróid ar ais anseo. Bhfuil seans ag Contae na Mí? Tá, ag Alan Bowden agus sin cúilín deas agus, bhuel, sin é an chéad uair a chonaic muid. Tá sí buailte ansin ag Mark Coffey, Mark Coffey. Tá fear taobh istigh, bhfuil sé in ann, bhfuil sé in ann Aaron Murphy a aimsiú, Aaron siar ag Mark Coffey. Deir Mark faoi na postaí, tabharfaidh agus cúilín deas foirne ansin ag Contae na Mí. Sin cúilín deas. Marc beag deas ansin faighte ag Ross Meredith. Tabharfaidh Ross faoi na postaí. Tabharfaidh sé faoi na postaí. Bhfuil sí cruinn? Tá sí cruinn. Sin cúilín álainn ar fad le ciumhais na bróige ag Seán Fitzpatrick. Ceann álainn eile ag Fitzpatrick. Isteach fad le Colin Dunne. Casfaidh Colin ach blocáil maith déanta ansin ag Oisín Kelly go leaids na Mí. Fear fós ag imeacht. Siar a théann sé i dtreo PJ Ward. PJ Ward ar ais ag Conor Kelly. Tabharfaidh Conor Kelly faoi na postaí. Tabharfaidh sé faoi na postaí. Bhfuil sí cruinn? Á, sin cúilín álainn ansin agus an dara cúilín faighte ag. Breathnú chun cinn, Mossy déanta go maith, tháinig sé isteach, Mossy fós ag imeacht, an luas lasrach, an injection beag de luas ansin ag Mossy Corbett, déanta go maith ansin ag PJ Ward chun cinn, tá Eoin Frayne taobh leis, deir Eoin Frayne, a deir sé faoi na postaí, Eoin Frayne ag imeacht leis, ar ais ag Stafford, Stafford fós ag imeacht, a deir Stafford faoi chúl, Stafford, á, báite go coirnéal na heangaí ag Liam Stafford. Téann sé siar chomh fada le Conor Gray, Conor Gray isteach sa spás sin, cúilín, liathróid álainn isteach, fada seo ag Liam Kelly fós ag imeacht, Liam ag imeacht, Liam, a deir sé faoi chúl, a deir sé faoi chúl, tabharfaidh, ach, bhuel, níl 'fhios a'm, a deir sé faoi chúl, tabharfaidh, ach, bhuel, níl 'fhios a'm an raibh feall ansin, ní dóigh liom go raibh, agus an liathróid briste amach agus í faighte anseo, sí báite anseo, cúl ag Contae na Mí ag Alan Bowden, bhuel. Chun cinn. Agus muid ag tarraingt leath ama, Eoin ag bualadh, ceann beag deas cruinn, bhfuil sí sách cruinn? Tá sí sách cruinn agus bhuel, tá mé ag ceapadh go raibh an fuacht b'fhéidir. Ceann is fhearr, níos éasca atá ann. D'éirigh sé faoi na postaí. Ceann mór millteach ard, bhfuil sí sin seolta? Á, sin cúilín álainn ansin agus cúilín deas agus sin cúilín inspioráideach. Fáilte ar ais chun na hUaimhe agus an dara leath réidh le tosaí anseo agus Contae na Mí chun cinn, 2-6 in aghaidh 0-6. Ní fheicim go bhfuil mórán athraithe déanta agus, bhuel, an ceol na Nollag anseo le cloisteáil i bPáirc Tailteann san Uaimh. Ní dóigh liom gur tharla sé sin cheana ach, bhuel, tá neart, neart ceol Nollag ar bun. Ní hé an ceann is ansa liom féin ach sin í Mariah Carey ach ní bhfuair muid Mariah Carey. B'fhéidir go bhfaighidh muid fós ag deireadh an chluiche. Ach an t-aon rud a bheas ag iarraidh na leaids seo óga a iarraidh an tráthnóna seo ná bua a fháil sa gcluiche seo agus, bhuel, tá Contae na Mí b'fhéidir leath bealach ann agus 2-6 in aghaidh 0-6 agus an réiteoir ag fáil faoi réir. Ní fheicim aon athrú, muid arís ag cuartú cúpla liathróid agus an liathróid imithe isteach ag cúl báire, sin Billy Hogan agus an réiteoir Éamonn O'Connor anois réidh le dhul tús a chur leis an dara leath seo as Uíbh Fhailí. Agus feiceann sibh i lár na páirce ansin Seán Emmanuel, Conor Gray ar thaobh na Mí agus Conor Kelly agus Tom Fennelly go leaids Chontae Laoise. D'éirigh le Contae na Mí scóráil ón chéad chic a caitheadh isteach Seán Emmanuel chun cinn. Seán fós ag imeacht, ceathracha slat amach, Seán ar imeall an stua, fear taobh istigh dhó, sin é Mark Coffey, Mark Coffey isteach fad le Eoin Frayne, Eoin Frayne tar éis é faoi chúl ach a bhfuil blocáil déanta agus blocáil mhaith déanta ansin ag Ben Reddan agus bhuel déanta go maith ansin ag Contae na Mí. An dá uair a caitheadh isteach an liathróid i lár na páirce tá Contae na Mí go háirid Conor Gray agus Seán Emmanuel ansin le luas iontach isteach fad le Mark Coffey a bhí ag tíocht ar a ghualainn agus déanta go maith aige agus beidh seans anseo ag Eoin Frayne, cheapfainn, a thabharfas faoin gceann seo. Eoin agus ceann, b'fhéidir, scóráilte aige sa gcéad leath agus bhuel níor thóg sé, ní bhfuair sé aon seans cic 45 a thógáil fós ach dhá chic saor. Agus Eoin ag breathnú chun cinn. Chuir sé seo tús iontach go Chontae na Mí. Fuair siad tús iontach sa gcéad leath le dhá chúilín. Bhfuil sé in ann an cúilín seo a aimsiú dhób agus socróidh sé sin síos iad cinnte théis an leath ama agus an briseadh sin. Eoin ag breathnú. An ghaoth ina chuid seolta. Bhfuil sí sin sách cruinn? Níl agus casfaidh sí sin ar chlé agus ar fóraoil agus, bhuel, ní mórán curtha amú ag Eoin Frayne go dtí Eoin Frayne go dtí seo. Ceann amháin sa gcéad leath ó chic saor agus anois an cic 45 Sam Cribbs anois agus bhuel, caithfidh b'fhéidir Contae Laoise an chéad cúpla scór eile a fháil má tá siad a dhul fanacht sa gcluiche seo. Déanta go maith Liam Stafford ansin, fear fuair an chúl agus an marc tógtha aige. Liam, breathnaíonn sé chun cinn, tá fear taobh istigh, fear taobh istigh sin é Eoin Frayne, Eoin Frayne, tá díreach théis an cic saor a chur amú, Eoin Frayne, casfaidh sé ar an deasóg má tá sé in ann. Eoin ar an gciotóg, bhfuil sí sin seolta aige? Bhuel, bhí sé ag iarraidh casadh ar an deasóg, chas sé ar an gciotóg agus í seolta thairis an trasnán ag Eoin Frayne ach an bhfuil fear lár na páirce, an fear anseo a ghnóthaigh an cic amach, sin é Liam Stafford, déanta go hálainn aige siúd agus, bhuel, tá Contae na Mí anois imithe 2-7 chun cinn in aghaidh 0-6. Agus déanta go maith ansin arís i lár na páirce ón gcic amach. Ceann beag ard an t-am sin faighte ag cosantóirí Laoise agus déanta go deas an t-am sin acu agus, bhuel, beidh sin amach anseo. Agus anois Contae Laoise ag iarraidh an ionsaí fós a dhul chun cinn. Sin an fear óg seo ag Darragh Slevin. Darragh Slevin déanta go maith agus brú déanta agus feall déanta ar Darragh Slevin an t-am sin. Darragh, tógfaidh sé féin siar a théanns Darragh. Agus b'fhéidir go gcaithfidh Contae Laoise é sin a dhéanamh déanta sleaschéim álainn déanta ansin ag Simon Fingleton. Simon Fingleton faoi bhrú anseo agus caitheann sé liathróid isteach ar fad le Conor Kelly. Conor a fuair dhá chúilín go Chontae Laoise sa gcéad leath. An lánchúlaí seo le Josh Hogan. Josh ag breathnú chun cinn. Pas chomh fada le David Dooley. David Dooley. Go deas ag Fingleton. Ar ais ag Dooley. Déanta go deas anois ag leaids Laoise. Tá fear taobh istigh dhó. Sin é Darragh Slevin. Darragh fós ag imeacht. Tá fear taobh istigh go Darragh freisin. Bhfuil sé in ann pas a chur aige? Tá. Oisín Hooney. Oisín Hooney ag dul chun cinn. Oisín feall déanta. Ar ais ag Dooley. Dooley tabhairt faoi do chúl. Á, sábháil iontach déanta ansin ag Billy Hogan. Thug David Dooley faoi chúl an t-am sin. Sábháil déanta ach bhí an cic saor agus bhí, cheapfainn go Liam Kelly a tharraing siar ansin Oisín Hooney ach i bhfad níos fearr ó leaids Laoise agus luas agus 5, 6 agus 7 a chuaigh chun cinn an t-am sin. B'in é Darragh Slevin, David Dooley agus Simon Fingleton. Agus bhfuil seans anseo ag Colin Dunne an bhearna sin a laghdú go dhá chúl arís. Colin ag breathnú chun cinn. Colin ag bualadh go deas agus go deas réidh. Stíl álainn ag Colin Dunne leis na ciceanna saor sin. Déanta go deas aige. Agus sin freagra maith ansin ag leaids Laoise ar ais ar an gcúilín sin a bhí faighte ag ag Eoin Frayne agus anois tá Billy Hogan leis an cic amach seo a thógáil. Billy ag breathnú chun cinn. I bhfad níos mó spáis ag leaids na Mí agus an socrú atá acu i lár na páirce déanta go maith. Sin ceann mór millteach ag Billy Hogan leis an ngaoth i lár na páirce. Déanta go maith Conor Frey faighte ag Mark Coffey. Mark Coffey, tá spás anseo ag Mark Coffey ar ais ag Eoin Frayne. Mark Coffey fós ag imeacht. Coffey, tá sé 30 slat amach ón gcúl. Coffey ag imeacht, tá fear taobh istigh dhó. Tugann sé pas i bhfearas go bualadh thar an trasnán. Déanta go hálainn ansin ag leaids na Mí agus sin cúilín álainn ansin ag Alan Boden faoi dheireadh. Déanta go hálainn. Sin comhimirt álainn ag leaids na Mí agus, bhuel, an luas sin atá acu. Tá sé an-deacair smacht a choinneáil leis agus é léite ansin agus Aaron Murphy á chur thairis an trasnán faoi dheireadh agus Alan Boden le cúilín deas ansin go leaids na Mí. Agus, bhuel, sin cúilín álainn faighte anseo i lár na páirce arís agus sin é an t-am sin Seán Donoghue, ceann mór millteach Seán Donoghue, briste síos ag Eoin Frayne, éiríonn le, ní éiríonn le Ruairí Kinsella í a aimsiú agus Seán Fitzpatrick, Seán Fitzpatrick isteach anseo agus í faighte i lár na páirce. Seo é Tom Fennelly, Tom Fennelly ar ais a théann sé fad leis an lánchúlaí Josh Hogan, Josh ar ais ag Fennelly, Fennelly. Breathnú chun cinn, tá sé ag fáil comhairle ó chuid de na himreoirí agus é dhul chun cinn anseo ag Colin Dunne. Colin Dunne, feall déanta ag an lántosach sin é PJ Ward. PJ Ward anois ag iarraidh ceann isteach sa spás. PJ Ward isteach sa spás ansin. Faighte ag Conor Heffernan. Conor Heffernan ní fhaigheann sé dul síos ar an liathróid den chéad uair. Briseann sé amach anseo an taobh seo agus é faighte anseo ag Oisín Hooney. Oisín Hooney déanta go maith ansin ag cosantóirí na Mí. Seán Emanuel dhul síos ar an liathróid. Ní fhaigheann sé dul síos an chéad uair. Faoi bhrú ag beirt as Contae Laoise agus an bheirt acu anois agus í faighte ar ais ag Colin Dunne. Colin Dunne brúite an t-am sin agus cic saor a bheas ann do Colin Dunne. Ceapaim go dtóg sé féin é. Ach bhuel, tá sé an-ghar don taobhlíne agus i bhfad níos fearr an cosaint sin agus an brú ó thosaithe Chontae Laoise i bhfad níos fearr an t-am seo agus ag cur brú ar leaids na Mí ach Colin Dunne agus cic saor a bheas ann dhó agus an polla díreach sa mbealach anseo san Uaimh agus, bhuel, an réiteoir ag caint le ceann de na himreoirí agus cárta buí cheapfainn a fheicfeas muid. Agus, bhuel, tá sibh, níl sibhse in ann a fheiceáil, tá muid in ann a fheiceáil agus cárta buí ag Ben, Ben Moran ansin do Chontae na Mí. Agus Colin Dunne, tabharfaidh sé faoi na postaí. Thiúrfadh sé seo cúilín inspioráide do Chontae Laoise. Ní ní thiúrfaidh sé faoi na postaí isteach go lár na páirce. Déanta go maith ag Mark Coffey ansin. Anois tá seans ag Contae na Mí dhul ar an ionsaí. Mark Coffey, breathnú chun cinn. Tá beirt nó triúr istigh ag leaids na Mí. Ceann mór millteach ard isteach sa spás. Bhfuil Contae na Mí in ann í sin a aimsiú? Faighte ag an tosach faoi bhrú an t-am sin agus Alan Boden ag iarraidh í a phiocadh suas. Alan chun cinn. Alan brúite. Tá Alan fós ag seilbh na peile aige agus Eoin Frayne isteach anseo. Tá seans anois ag Ruairí Kinsella. Ruairí siar. Théanns Ruairí. Brú agus cosaint mhaith déanta ag leaids na Mí ar ais ag Alan Boden. Tabharfaidh Alan Boden faoi na postaí. Bhfuil Alan Boden in ann an cúilín eile a aimsiú dhó féin? Tá sé siúd in ann cúilín, dara cúilín as cos i dtaca faighte ag Alan Boden an modh díreach ag leaids na Mí agus ar an bhfrith-ionsaí. Déanta go maith agus Mark Coffey théis tús maith a chur leis an dara leath seo agus go leor de sheilbh na peile faighte aige agus 2-9 anois atá ag Contae na Mí théis 6 nóiméad sa dara leath. 0-7 atá Contae Laoise. Botún déanta ag gcúl báire anois faighte ag Conor Gray. Conor Gray ag dul chun cinn. Conor ag iarraidh briseadh isteach i dtreo an chúil. Déanta go deas ag Conor. Tá rogha anseo ag Eoin Frayne ach bhuel bhí feall déanta ar Chonor Gray an t-am sin agus seans anois ag Eoin Frayne. Bhí seans aige b'fhéidir tabhairt faoi na postaí san imirt, ach beidh seans níos éasca anseo aige am a thógáil, anáil a tharraingt agus an marc a chur isteach ar an bpáirc dhó féin agus an chéad anáil sin tarraingthe aige agus an stíl seo atá ag Eoin Frayne díreach ar imeall an stua lena deasóg. 2-9 le 0-7, chuir sé seo 9 bpointe ar fad idir na foirne. Eoin ag tógáil an t-am. 7 nóiméad caite sa dara leath anseo. Cluiche leathcheannais Electric Ireland. An í sin gearr? Tá sí gearr. Déanta go maith ansin ag Sam Krebs i gcúl Chontae Laoise. Sam buailte amach anseo i dtreo Oisín ach coinnithe go maith istigh ag Oisín Mooney ach botún déanta aige agus í faighte anseo ag Seán Emanuel. Seán Emanuel chun cinn. Seán le luas lasrach. Tá luas faoin bhfear seo. Seán ar ais chomh fada Liam Stafford. Liam Stafford. Bhfuil seans ag Liam. Dummy beag ag Liam. Siar a théann sé chomh fada le Seán O'Donoghue. Seán O'Donoghue faoi bhrú. Breathnaíonn sé an taobh eile den pháirc. Déanta go maith ag Seán O'Donoghue. Siod é. Leaids na Mí anois ag dul chun cinn, ní éiríonn leis an ceann sin, í faighte ag Aaron Murphy. Liam Stafford, tógfaidh sé an t-am. Coinníonn Liam an liathróid, ar ais ag Seán O'Donoghue. Seán ag breathnú chun cinn isteach sa spás sin, cúl liathróid álainn ag iarraidh Alan Boden a aimsiú ach preabann sí amach as lámh Alan Boden agus anois seans ag Contae Laoise a dhul ar an ionsaí. Seo le Darragh Slevin, Darragh Slevin ag breathnú chun cinn, níl aige ach Oisín Hooney. Oisín Hooney faoi bhrú ansin ag Alan Boden agus liathróid isteach sa spás i lár baill ach botún déanta agus í faighte ag Mark Coffey. Mark Coffey anois agus botún déanta ag Mark Coffey. Agus an dá fhoireann ag tabhairt seilbh na peile ar ais dhá chéile, faighte anois aige seo do Seán Fitzpatrick. Seán Fitzpatrick, bhí sé ar fheabhas sa gcéad 15 nóiméad sa gcéad leath do Chontae Laoise. Imithe beagáinín níos ciúine ná bhí sé. Seán Fitzpatrick, sleaschéim deas déanta ag Fitzpatrick. Déanta an dara Fitzpatrick. Fitzpatrick fós ag imeacht. Tabharfaidh sé pas isteach. Tabharfaidh sé pas isteach fada le tosaí Laoise ach déanta go hálainn ansin ag leaids na Mí agus an lánchúlaí sin Liam Kelly briseadh amach. Liam Kelly ag briseadh amach chomh fada le Oisín Kelly. Oisín Kelly, an leathchúlaí láir. Ag breathnú chun cinn, Oisín Kelly isteach sa spás anseo ag Aaron Murphy. Aaron ag casadh. Tá casadh, casann sé agus leath stoptha ag David Dooley. David Dooley ag iarraidh a choinneáil amuigh. Aaron taobh istigh dhó. Aaron, déanann sé dearmad ar an liathróid agus David Dooley déanta go maith. Cosaint mhaith déanta ag David Dooley. Aon áit a chuaigh sé an tráthnóna seo agus déanta go maith aige an t-am seo arís. Seán Fitzpatrick. Seán Fitzpatrick ag breathnú chun cinn ach tá cosantóir le cois ag Contae na Mí ag cur stop leis an brú sin agus í faighte i lár páirce ag Conor Heffernan. Conor faoi bhrú ag Seán Emanuel. Conor isteach anois ag Colin Dunne. Contae Laoise ag breathnú chun cinn anois agus Oisín Hooney, Oisín Hooney le ciumhais na bróige, ceann mór fada isteach i dtreo na tosaí ach déanta go deas ansin ag lánchúlaí na Mí, fear Ráth Tó, sin é Liam Kelly, amach chomh fada le Seán Donoghue agus anois tá seans ag Ciarán Coffey dul chun cinn. Ciarán ag breathnú chun cinn. Preabann sé, buaileann sé solo beag isteach sa spás anseo ag Eoin Frayne, captaen na foirne. Eoin, déanta go hálainn ansin ag Eoin, faoi bhrú ag Ben Reddan. Eoin ag breathnú chun cinn arís ag Mark Coffey. Mark ar ais ag Eoin. Eoin ag breathnú, cén rogha atá aige? Tugann sé rogha, tugann sé an rogha mícheart agus déanta go maith ansin ag Tom Fennelly, Tom Fennelly anois. Agus Contae Laoise ag iarraidh seilbh na peile a choinneáil, Contae Conor Heffernan. Isteach chomh fada le Conor Kelly, Conor Kelly, dhá ghnóthachtaint sin go maith. Amach os comhair Oisín Kelly. Ar ais anois chuig Colin Dunne, Colin Dunne. Déanta go maith aige. Anois tá seans ag Contae Laoise anseo. Conor Heffernan a dhul chun cinn. Conor isteach fad le Oisín Cooney. Oisín Cooney. Casann sé ar an gciotóg. Deir sé faoi chúlaí ní thiúrfaidh ar ais chomh fada le PJ Ward. PJ ag iarraidh damhsa isteach idir beirt de na cosantóirí ach déanta go maith ach, bhuel, mheall an damhsa sin. Mheall sé cic saor anseo agus beidh seans anseo arís ag Colin Dunne. An bhearna a laghdú, scór atá ag teastáil go dóite ó leaids Laoise agus beagnach 10 nóiméad caite againn anseo sa dara leath. Agus Colin, ní thug sé faoi na postaí an uair deireach, thar a bheith cruinn an tráthnóna seo go dtí seo. Agus fear Ard Lios Cillín. Ag breathnú chun cinn, caithfidh sé an ceann seo a aimsiú do chontae Colin ag bualadh, tá sí breá ard, an gcasfaidh sí, ní chasfaidh sí agus níor chas sí chor ar bith agus d'fhan sí ar taobh na láimhe deise agus Ó Foraoil agus feiceann sibh b'fhéidir go bhfuil báisteach ag tíocht anseo orainn anseo san Uaimh ach níl go fóill. Ionadaí anseo ag teacht isteach agus uimhir 13 ar dtús ag teacht isteach do chontae Laoise, sin é Ciarán Ó Dónaill. Ciarán Ó Dónaill ag teacht isteach agus cluiche iontach imeartha ag Ciarán Ó Dónaill an tseachtain seo caite ach níor thosaigh sé an tráthnóna seo. Agus uimhir 23 do chontae na Mí atá ag teacht isteach, sin Oisín Keogh as Scrín agus ag teacht isteach in áit Aaron Murphy. Oisín Keogh ag teacht isteach. Agus uimhir 24 atá fágtha do chontae Laoise, sin é Tom Fennelly. Mar sin, athrú an taobh ar an dá fhoireann. Agus na fir óga seo ag teacht isteach chun páirce agus, bhuel, sé Billy Hogan a thógas an ceann seo, Billy ag breathnú chun cinn. Breathnú amach i dtreo lár na páirce, an spás sin ar fad i lár baill fágtha ag leaids na Mí isteach amach i dtreo Conor Gray. Conor Gray le lámh amháin, ní éiríonn le Conor í sin a aimsiú, bhuel, cic saor i gcoinne Conor Gray atá tugtha ag an réiteoir. Bhí sé suas le lámh amháin. B'fhéidir gur dhúirt an réiteoir gur an lámh eile a tarraingt siar fear eile. Tá an réiteoir, Éamonn O'Connor, i bhfad níos gaire don imirt ná atá muid ach faighte ar ais ag Conor Gray. Conor Gray ag breathnú chun cinn. Tá spás anseo má éiríonn leis ach déanta go deas ansin ag David Dooley leis an dainséar sin a dhúnadh síos agus Eoin Frayne ag cur brú agus Dooley déanta go maith ansin leis na bróga dearga sin agus Dooley ag breathnú chun cinn agus an réiteoir á thabhairt chun cinn arís agus, bhuel, Is comhartha maith sin don réiteoir nach bhfuil sé ag glacadh le aon den chaint sin ó aon de na himreoirí sin agus is nós é sin atá go maith réiteoir ar bith. Breathnú chun cinn anois agus Oisín Cooney, Oisín Cooney ach faighte ar ais ag Seán Emmanuel, Seán Emmanuel, preabann sé an liathróid isteach go hálainn ansin agus cruthaíonn sé spás dhó féin. Faighte anseo ar ais ag Contae na Mí anois agus feall agus cúpla feall déanta ag an réiteoir agus an réiteoir ag rá go raibh an dorn dúnta ansin seachas oscailte agus cic saor a bheas ann do Chontae na Mí. Agus an réiteoir a dhul ag caint an t-am seo le Oisín Cooney. Agus Oisín, b'fhéidir go bhfeicfidh muid cárta anseo. Agus an réiteoir ag caint leis agus ag tabhairt comhairle dhó cé fáth a bhfuil sé ag fáil an cárta seo. Ceapaim gur cárta a bheas ann. Cárta buí is dóigh. Agus Oisín ag imirt le Cumann Naomh Seosamh. Agus cárta buí. Faighte aige, cárta buí faighte ag Oisín. Agus anois, cic saor a bheas ann do leaids na Mí. Déanta go deas ansin isteach sa spás, faighte an t-am sin ag Alan Boden. Alan Boden anois isteach chomh fada le Mark Coffey. Tá inneall iontach ag Mark Coffey, Mark Coffey agus Seán Fitzpatrick ag iarraidh stopadh Mark isteach chomh fada le Rory. Rory Kinsella isteach sa spás. Rory ag iarraidh Liam Stafford a aimsiú nó Conor Gray a aimsiú. Ó, bhí an t-ádh leis, bhí mí-ádh leis an t-am sin mar bhí sé théis éalú isteach. Ansin ag Conor Gray ach déanta go deas ag cúl báire Chontae Laoise, sin é Sam Grebbs, Sam Grebbs anseo chomh fada le David Dooley, David Dooley amach arís ach feall déanta ag Conor Gray an t-am sin Seán Fitzpatrick agus b'fhéidir feall ciallmhar má tá sé sin ann faoi láthair agus isteach sa spás anois tógtha go sciobthaí ag leaids Laoise. Caithfidh siad cúpla cúilín a aimsiú as cosa i dtaca má tá siad le theacht ar ais sa gcluiche seo. PJ Ward, PJ Ward isteach go lár na páirce anseo tá siod é Darragh Slevin, Darragh Slevin ag breathnú chun cinn, ceann suas sa spás, suas san aer ansin agus níor éirigh le le Kieran O'Donnell í sin a ghreamú agus, bhuel, feall déanta ansin ar Ben Moran an t-am sin agus Ben Moran sásta go maith leis féin agus an feall sin déanta, an cúl báire ag fáil seilbh na liathróide anseo, Billy Hogan, Billy, taobh eile den pháirc, Ciarán Caulfield, níos ciúine ná bhí sé an tseachtain seo caite ach bhí sé thar barr an tseachtain seo caite, Ciarán ag breathnú chun cinn, i gcónaí, i gcónaí, cloigeann thuas aige, Mark Coffey, fear eile atá ag imirt lena chloigeann thuas ag Mark, feiceann sibh an luas atá ag Mark, tá sé 60 slat amach anois, casann sé ar ais faoi bhrú an t-am sin ag David Dooley. Agus feall déanta ag David Dooley, deir an réiteoir. Agus tiocfaidh Alan Bowden ar ais agus caithfidh sé an liathróid ar ais chomh fada le Ciarán Caulfield, iománaí agus peileadóirí, peileadóir é Ciarán Caulfield. Ar ais anseo ag Conor Gray, Conor, breathnú chun cinn, breathnú Conor chun cinn, ar ais ag Ciarán Caulfield, Ciarán Caulfield. Isteach chomh fada lena leathbhádóir ansin Seán Donoghue, Seán Donoghue isteach sa spás, bhfuil marc ansin, tá marc ansin, déanta go hálainn ansin ag leaids na Mí agus, bhuel, sin léargas álainn ansin de stíl peile ansin leaids na Mí agus iad sásta an chic a chur isteach chomh fada le Eoin Frayne agus Eoin Frayne. Ciceanna saor faighte aige, bhfuil sé in ann an marc seo a aimsiú ón bhframe? Bhfuil sí sin seolta aige? Tá sí sin seolta thairis an trasnán. Sin cúilín gleoite ansin ag Eoin Frayne agus déanta go maith aige agus an cic isteach sa spás ag Seán Donoghue. Suntasach an stíl sin atá ag Contae na Mí agus bhí siad théis paiste den imirt gan scór an t-am seo. Déanta go maith ag Liam Stafford. Liam Stafford, tógann sé an marc ach leanann sé ar aghaidh. Faighte anseo ag Oisín Keogh. Oisín Keogh ag breathnú chun cinn. Oisín ag dul chun cinn. Bhfuil sé in ann tabhairt faoi na postaí? Oisín ard ach ní chasfaidh sí sin ar dheis dhó agus casann sí ar chlé agus imithe ar fóraoil. Agus, bhuel, ní raibh aon locht air an t-am sin tabhairt faoi na postaí. Agus Mark Stafford, go leor de na cic amach an taobh seo den pháirc faighte ag Sam Krebs. Aon uair a thagann sé amach an taobh seo, tá sé léite ag Liam Stafford agus 2-10 in aghaidh 0-7. Is gearr go mbeidh muid ag dul ag an tobar. Liam Stafford arís lár na páirce faighte aige. Éiríonn leis an t-am seo í a fháil ar ais agus í faighte ag Simon Fingleton. Simon Fingleton anois, tá fear taobh istigh dhó, tá Oisín Hooney sa spás. An bhfeiceann sé Oisín? Feiceann sé Oisín. Isteach ag Oisín, ní fhaigheann sí preabadh. Éiríonn sí thabhairt leis an dara. Oisín Hooney ag dul fós chun cinn. Oisín ag imeacht, fear taobh istigh dhó. Siod é Kieran O'Donnell, Kieran O'Donnell, cúl ag Contae Laoise, Kieran O'Donnell, bhuel sin scór a bhí ag teastáil go dóite ó leaids Laoise. An liathróid sin álainn ar fad ó Simon Fingleton isteach ag Oisín Hooney. Oisín Hooney isteach ag an ionadaí atá tagtha isteach, uimhir 13, agus sin é Kieran O'Donnell agus é báite go coirnéal na heangaí agus anois tá Contae Laoise ar ais ina gcluiche seo, 2-10 in aghaidh 1-7 agus ionadaí teacht isteach anseo go Chontae Laoise agus uimhir 23 atá go Chontae Laoise tagtha isteach agus sin é David McEvoy, Davin McEvoy atá tagtha isteach, Davin McEvoy atá tagtha isteach agus, bhuel, Conor Kelly atá tagtha amach a bhí ag imirt thar barr sa gcéad leath. Davin Kelly, Davin atá tagtha isteach agus ionadaí teacht isteach agus an briseadh uisce b'fhéidir ag tíocht ag droch-am anseo go Chontae Laoise mar theastaigh cinnte, níl aon dabht faoi, theastaigh cúl uathu agus ní raibh an deabhadh cúl orthu, ní raibh an cosúlacht sin orthu go raibh siad ag dul ceann a fháil ach an ionsaí amháin. Cic pas amháin ag captaen na foirne, Simon Fingleton, déanta go maith aige, isteach chomh fada le Oisín Hooney agus Oisín ag dul thimpeall ar cosantóir amháin, ag tabhairt an pas isteach chomh fada le Kieran O'Donnell agus, bhuel, chríochnaigh seisean go coirnéal na heangaí é agus, bhuel, Laois, tabharfaidh sé sin misneach dhóibh dhul isteach sa tréimhse deireanach seo, an ceathrú deireanach agus, bhuel, céard é na foirne, 2-10 in aghaidh 1-7 agus an ghaoth sin ag titim go bheagán, is gearr go bhfeicfeas muid an bháisteach agus, maidin seo Laois ansin ag fáil cuid den uisce agus cuid den deoch agus an bainisteoir Mark Bates ag rá leo go gcaithfidh siad b'fhéidir an pheil sin a úsáid níos sciobthaí agus an dá fhoireann ag iarraidh áit a bhaint amach. Beidh siad ag tabhairt aghaidh ar Chill Dara nó Contae Uíbh Fhailí. Níl Contae Laoise sa gcluiche ceannais le cheithre bliana. Contae na Mí ag fáil an cheann is fearr ar Chontae na hIarmhí an tseachtain seo caite agus ar Bhaile Átha Cliath roinnt seachtainí ó shin. Agus tá mé cinnte go mbeidh na scoláirí óga seo ag iarraidh dul isteach ar scoil maidin Dé Luain agus bhfuil meangadh gáire orthu go mbeidh siad i gcluiche ceannais Chúige Laighean i gceann roinnt seachtainí. Bainisteoir agus lucht bainistíochta na Mí á ghríosadh an fhoireann baile mar bhí siad b'fhéidir compordach ach tá cúpla nóiméad eile fágtha rompu má tá siad in ann áit a bhaint amach agus i gcluiche ceannais Chúige Laighean tabharfaidh siad aghaidh ar Chill Dara agus Uíbh Fhailí, na tuismitheoirí agus na daoine fásta a bhíonn ag tabhairt aire do na leaids óga seo. Duine amháin ceadaithe isteach agus cuireann siad cinnte leis an leis an t-atmaisféar atá ansin san Uaimh. Tá mé cinnte go bhfuil sibh féin ag baint sásamh as an gcluiche seo sa mbaile, in áit ar bith atá sibh ag breathnú air. Contae na Mí chun cinn, 2-10 in aghaidh 1-7. An cúl báire anois, Billy Hogan, díreach théis an pheil sin a bhaint amach as a eangach agus, bhuel, feicfidh muid an bhfuil Contae na Mí b'fhéidir in ann freagra a thabhairt air sin nó Contae na Laoise in ann tóigeáil ar an seans sin a thóg siad cúpla soicind ó shin. Billy Hogan, go bhfuair sé ceann mór millteach, bualadh ceann mór millteach isteach i lár na páirce, Conor Gray a dhul suas, Conor ag buachtáil, Conor ag fáil chomh fada le Mark Coffey ach Mark Coffey pioctha den talamh ag Mark Coffey agus is iontach an fear leis na briseachaí ach botún b'fhéidir déanta beag ansin aige, faighte anseo anois ag Contae Laoise, tá fear taobh istigh, sin é, siod é Ben Dempsey, Ben Dempsey a dhul chun cinn, Tá PJ Ward taobh istigh dhó. Siod é Oisín Hooney. Oisín Hooney fós ag dhul. Tá fear taobh amuigh dhó. Sin é Colin Moore, Colin Dunne. Bhfuil Colin Dunne in ann í sin a chur thairis an trasnán? Níl. Ar dheis agus ar fóraoil agus, bhuel, sin na seansanna a chaithfidh siad tóigeáil Colin Dunne. Bhí an cheart aige tabhairt faoi na postaí ach, bhuel, b'fhéidir go raibh sé ró-ard ach bhí sé ag dhul ar dheis agus ar fóraoil agus cic amach eile a bheas ann anois go Billy Hogan agus má fheiceann sibh an bháisteach b'fhéidir ag dúnadh isteach anseo i gContae na Mí. 12 nóiméad idir muid agus ceann scríbe sa gcluiche seo agus Billy Hogan anois. Beidh Contae na Mí ag iarraidh seilbh na peile a fháil i lár na páirce. Conor Gray ag bogadh taobh amháin, Seán Emmanuel ag bualadh an taobh eile. Billy Hogan á bhualadh amach chomh fada le Conor Gray. Na leaids i lár páirce. Déanta go maith ag Conor ach ní éis an bhisigh a ghnóthachtáil an t-am seo. Faighte ar ais anseo ag Contae Laoise ach faighte ar ais arís ag Ciarán Caulfield. Déanta go maith ag Ciarán Caulfield agus Conor Gray agus Conor Gray tá sé spíonta mar tá go leor obair déanta aige agus í faighte anseo ag Mossy Corbett. Mossy Corbett breathnú chun cinn ar ais chomh fada le Liam Stafford. Sé cúl iontach as a gcéile. Feiceann sibh an spás ansin smaoinigh sé ach roghnaíonn sé b'fhéidir seilbh na peile a choinneáil. Faighte. Conor Gray, Conor Gray dul chun cinn, Conor faoi bhrú ansin ag caiptín Laoise Simon Fingleton, Conor ag bogadh ar aghaidh agus Conor théis an chic saor sin a fháil agus tá sé an-deacair ar aon de na cosantóirí nuair atá Conor Gray ag bogadh chun cinn. Tá sé chomh láidir agus chomh cumhachtach ag an aoisghrúpa seo go bhfuil sé ag briseadh tríd na tackles sin agus bhuel cic saor a bheas anseo ag Eoin Frayne agus tiocfaidh Eoin amach agus arís ní an ceann is éasca den deasóg ach tógfaidh sé am. An ghaoth sin ag ardú uair amháin eile. Eoin ag breathnú siar. Coiscéimeanna tógtha aige. Cúpla truslóg isteach ó thaobh na láimhe deise den pháirc, taobh na seastán anseo ar an Dún. Eoin ag breathnú chun cinn. Tá sé chúilín idir na foirne. 2, 10, 1, 7. Tabharfaidh sé seo misneach dhó má tá sé in ann í a sheoladh. Tá sí ag breathnú míchruinn. Tá sí míchruinn. Briseann sí i mbéal an chúil. Faighte ansin. Ó, chas Alan Bowden a bhróig léi agus rinne sé sa gcéad leath. Phreab sí go deas ó ach níor éirigh ní éirigh leis b'fhéidir ceangal ceart a dhéanamh leis an liathróid an t-am sin agus í briste amach agus, bhuel, seans eile imithe amú ansin ag leaids na Mí. Sam Krebs anois ag iarraidh luas a chur leis an gcluiche seo. Sam ag breathnú an taobh eile den pháirc. Mark Coffey atá thíos faoi sin, éiríonn le Mark, éiríonn le Mark í sin a chur isteach ina lámha. Mark, ceann mór millteach ard isteach i dtreo béal an chúil. Faighte anseo, bhfuil seans anseo ag Contae na Mí? Ó, ní raibh seans, bhí leathsheans b'fhéidir an t-am sin ag Oisín Keogh. Níor léigh sé b'fhéidir ceart agus níor bhris sí ceart dhó ach an liathróid mór ard ansin ag Oisín Keogh isteach. Ach Mark Coffey ag cur an liathróid sin isteach sa spás sin agus déanta go maith aige. Uimhir 19 anseo do Chontae na Mí tagtha isteach ar an bpáirc agus sin é uimhir 19, sin é Cian Smith as Cumann Ráth Tó, Cian Smith tagtha isteach ansin ag an mbriseadh uisce agus í faighte anseo ag ionadaí eile. Seo é Mossy Corbett, Mossy Corbett, ionadaí an tseachtain seo caite, tháinig sé isteach luath. Ionadaí eile, seo é Liam Stafford, tháinig isteach luath an tseachtain seo. Liam, siar, chomh fada le Seán Emmanuel. Seán, tabharfaidh sé faoi ruathar aonair. Seán isteach sa spás. Tá Ciarán Caulfield aige. Tá fear taobh le Ciarán. Sin é Conor Gray ach éiríonn le Ciarán seilbh na peile a choinneáil. Ach botún déanta ag Ciarán agus í léite ansin ag Seán Fitzpatrick, Seán Fitzpatrick. Anois bhfuil seans ag Contae Laoise a dhul ar an ionsaí. Sin an chaoi, scóráil siad an uair deiridh. Isteach sa spás anseo ag PJ Ward, PJ Ward, lántosach ar ais ag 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 Oisín Hooney, Oisín Hooney fós ag imeacht. Oisín ag breathnú chun cinn. Tá fear taobh leis. Oisín ag imeacht fós leis. Isteach sa spás ag David McEvoy, David McEvoy ar ais. Tá Contae Laoise ach tá seans anseo ag leaids na Mí a theacht ar ais ag Liam Stafford déanta go maith. Anois tá Seán Emmanuel chun cinn. Seán, déanann sé botún ar an liathróid agus faoi bhrú ansin ag PJ Ward. An bheirt ag dul síos ar an liathróid agus gortú curtha as anseo, cheapfainn, Conor Heffernan an t-am sin a dhul síos ar an liathróid agus, bhuel, Conor agus a ghlúin gortaithe aige, ceapaim go mbeidh sé ceart go leor le cúnamh Dé agus, bhuel, leanfaidh muid den imirt agus i seilbh na peile anseo an t-am seo ag Cian Smith, Cian Smith as Cumann Ráth Tó agus Cumann Ráth Tó, dar ndóigh, tá théis obair na gcapall a dhéanamh le cúpla bliain agus craobhacha peile gnóite acu i gContae na Mí ach na foirne faoi aois atá acu dochreidte ar fad agus cheapfainn go uimhir 18 atá ag teacht isteach anseo, Sam Byrne. As Cumann Port Laoise. Laois substitution, number 3, Josh Hogan is replaced by number 8, Sam Beran. Sam Beran, tá fear na Mí ag tabhairt air. Agus tagtha isteach ansin in áit an lánchúlaí Josh Hogan agus Sam Beran, uimhir 18, agus cé nach bhfuil uimhir 18 ar an gclár, sé uimhir 18 atá ann. Agus cárta buí feicthe ansin ag Seán Fitzpatrick do Chontae Laoise. Agus ag fáil cineál dorcha anseo i gContae na Mí Greta agus gan muid ach agus an cluiche seo tosaithe ag leathuair tar éis 12 ach bhuel níl na soilse anseo mar a bhí san Uaimh. Cic amach, cic gearr tógtha anseo agus Contae na Mí ag iarraidh cúilín eile aimsiú a chuirfeadh b'fhéidir an bhearna sin 7 gcúilín arís. Faighte anseo ag Ruairí Kinsella, Ruairí Kinsella ag tíocht anuas chucu ach Ruairí fós ag imeacht, an feall déanta ar Ruairí agus an feall sin géillte ag cosantóirí Chontae Laoise agus Ruairí Kinsella théis an feall sin a chruthú agus uimhir 21 atá anseo ag teacht isteach do Chontae Laoise, sin é DJ White, fear as Contae as Port Laoise agus DJ White thiocfas isteach. Ach tiocfaidh sé isteach b'fhéidir sa chéad bhriseadh eile agus uimhir 22 é féin. Ach seo seans anois ag Contae na Mí agus an bhearna sin a mhéadú arís, sin é Eoin Frayne agus an bháisteach agus na miotógaí a bhí caite uaidh ag Conor Gray cúpla nóiméad ó shin leis é tagtha ar ais arís ag Eoin, tabhairt faoi na postaí ag an líne 45, Eoin ag bualadh, Eoin ag bualadh cruinn, níl sí cruinn, tá sí buailte ar chlé agus ar fóraoil. Agus, bhuel, sin trí sheans anois ag Contae na Mí, b'fhéidir an bhearna sin a mhéadú go 7 gcúilín arís, ach níor éirigh leo. Uimhir 21 mar sin atá ag teacht isteach, sin é DJ White, agus uimhir 22, Stephen Lennon, uimhir 21, agus DJ White, uimhir 22, mar sin Stephen Lennon. Agus Seán Fitzpatrick imithe, fear a fuair cárta buí cúpla soicind ó shin ach cluiche maith imrithe aige agus Ross Meredith é féin tagtha amach mar sin. Stephen Stephen tagtha isteach, Stephen Lennon tagtha isteach ag uimhir 21 agus DJ White DJ White ag uimhir 22. Cic amach tógtha an t-am sin ag Sam Krebs. Sam isteach go lár páirce. Déanta go maith ansin ag Conor Heffernan. Conor Heffernan isteach i dtreo an tosaí ansin. Is caithfidh Contae Laoise tabhairt faoi ionsaí anseo. Déanta go maith ansin ag Stephen Lennon. Ní éirigh leis í a fháil ar ais agus í faighte ar ais ag Mossy Corbett. Mossy Corbett ar ais chomh fada le Liam Stafford. Feiceann sibh an bháisteach anois tosaí anseo go trom anseo i bPort Tailte san Uaimh. Déanta go maith ag Stafford. Stafford isteach chomh fada le Caulfield. Caulfield anois i lár baill. Ciarán Caulfield ag breathnú chun cinn. Ciarán ag breathnú. Tá fear taobh leis. Anois tá Contae na Mí. Bhfuil siad in ann? Tá siad ag dul ar an ceathrú ionsaí as a chéile. Ceann mór millteach ard isteach i dtreo an lán tosach go dtí faighte ach déanta go maith ansin ag Ciarán, ag David Dooley. Déanta go maith ag David Dooley anois agus Contae Laoise fós ag coinneáil greim ar an gcluiche seo má tá siad in ann b'fhéidir an bhearna sin a laghdú agus brú a chur ar leaids na Mí. Ach caithfidh siad b'fhéidir cúl a aimsiú go luath arís. Seo do Simon Fingleton. Simon Fingleton ag dul chun cinn. Simon, captaen na foirne. Feall déanta ar an réiteoir agus cé go bhfuil an liathróid ina sheilbh ag PJ Ward, An réiteoir ag rá go gcaithfidh siad tarraingt siar agus an cic saor seo a thógáil agus ag iarraidh caint le ceann de na himreoirí Contae na Mí, ag iarraidh caint le Conor Gray an t-am seo agus an bháisteach tosaí. Agus bhuel, níl aon dabht faoi go bhfuil an pháirc i ndea-chaoi anseo ach tá sé faighte thar a bheith dorcha. Bhuel, cén fáth nach mbeadh agus muid Gar don Nollaig ach Conor Gray le cárta buí. Conor. Ní dóigh liom go raibh sé sin isteach air ach Conor Gray le cárta buí. Seo é Simon Fingleton. Caithfidh siad b'fhéidir scór a aimsiú. Scór éigin anois ag teastáil ó Chontae Laoise. Fuair siad cúl cúpla nóiméad ó shin ach níor éirigh leo cur lena gcuid. Faighte anseo ag Conor Heffernan. Sleamhnaíonn Conor agus na coinníollacha anois deacair agus an bháisteach go trom ag titim. Faighte ag Simon Fingleton. Faoi bhrú ag Mark Coffey. Mark Coffey ag iarraidh síos ar an liathróid. Beirt go triúr ach déanta go maith ag Conor Gray ansin. Conor Gray. Chontae na Mí agus déanta go hiontach ag Conor Gray ansin agus déanta go maith ag fear lár páirce an láidreacht agus b'fhéidir léamh déanta maith ansin aige mar thuig sé go mbeadh dtiocfadh an liathróid amach agus Liam Stafford ansin agus ag tarraingt anall agus Liam Stafford ag fáil seilbh na peile an t-am seo. Agus Contae na Mí anois sásta, Seán Emanuel i lár na páirce, Seán ar ais ag Stafford, Stafford isteach fada Seán O'Donoghue, Seán O'Donoghue faoi bhrú, Seán caithfidh sé an liathróid sin greamú maith déanta ach pioctha suas ansin ag Liam Stafford, déanta go maith ag Liam, fear a fuair an chúl sin sa gcéad leath, cúl iontach ar fad, faoi bhrú ansin agus déanta go maith ag Liam Kelly agus Liam Kelly brúite amach agus Liam Kelly déanta go maith agus feiceann sé Ciarán Coffey. Anois tá spás ag Coffey, breathnaíonn Coffey chun cinn. Tá fear le taobh leis. Anois tá Contae na Mí ag iarraidh seilbh na peile a choinneáil agus b'fhéidir ionsaí a chruthú anseo. Seo é Cian Smith. Cian Smith, fear a tógadh, déanann sé dearmad ar an liathróid agus déanta go maith ar ais ag PJ Ward go Chontae Laoise. PJ Ward an ceann seo a thógáil sciobthaí isteach sa spás ag DJ White. DJ White, bhfuil sé in ann é sin a aimsiú ach sé an fear uimhir seo ná Liam Kelly. Liam Kelly lánchúlaí na Mí, briseadh amach agus Liam Kelly, tá luas faoin bhfear seo. Isteach fear eile ag Ciarán Coffey, tá luas faoi sin chomh maith. Cuireann sé a bhróg leis ach feall agus riail na buntáiste á n-imirt ag an réiteoir agus cheapfainn gur feall gur tarraingíodh siar an t-am sin agus an réiteoir ag rá gur cic saor a bheas ann. Conor Gray a thógfas an ceann seo. Conor siar a théann sé cinnte. Sea, agus an t-am seo, sé Cian Smith taobh eile den pháirc, Conor faighte aige, botún déanta ag Conor agus na miotógaí ar ais air. Agus anois tá Liam Kelly. Feiceann sibh Liam Kelly, Seán O'Donoghue, breathnú chun cinn. Seán, níl mórán de rogha aige. Seán Emanuel taobh seo dhó. Tá fear taobh le Seán Emanuel sin ná Mossy Corbett. Mossy breathnú chun cinn, ag iarraidh an pas a chur isteach sa spás. Tá beirt anseo ar Eoin Freen. Déanta go maith ansin ag leaids, ag cosantóirí agus sin greamú maith déanta ansin an t-am sin ag ag Sam Beirane agus déanta go deas aige agus, bhuel, cheapfá, cheapfá gur cic saor, cic trasnaí a bhí ann go Chontae na Mí ach tugtha ag leaids Laoise agus ní raibh deifir ar leaids Laoise ach faighte go maith ansin ag Alan, Alan Bowden. Alan Bowden chun cinn agus cic saor a bheas ann agus, bhuel, sin imirt agus sin comhartha mhaith go aon fhoireann go bhfuil an fear atá ag imirt ag ionad uimhir 13 ag obair chomh crua is atá in ann leis an turnover sin a fháil agus na turnover sin atá thar a bheith luachmhar sa gcluiche sa lá atá inniu ann agus déanta go maith ag Alan Bowden. agus théis cúpla cúilín a aimsiú sa gcluiche seo agus fuair sé dhá chúilín sa dara leath, ceann sa gcéad leath agus é déanta go maith aige agus cheithre cinn ar fad faighte aige sa gcluiche seo. Ach seans anseo, fágann Eoin Frayne an ceann seo, Ciarán Caulfield mar go bhfeilfidh sé b'fhéidir an ciotóg, Ciarán ag fáil faoin réidh. B'fhéidir go gcuirfeadh sé seo críoch leis an gcomórtas seo. Tá sé chúilín idir na foirne, 28, 20 ar an gclog. Ciarán ag breathnú, Ciarán ag tabhairt sleaschéim beag, cúpla coiscéim buailte aige ach buailte go dona ag Ciarán suas suas san aer a bhfuileann sé ach í faighte ag Alan Bowden arís. Alan ag déanamh go maith, Alan dhá choinneáil, Alan faoi bhrú, éiríonn leis éalú amach. Tá sí faighte anseo ag uimhir a 23, an t-ionadaí, bhfuil siad in ann an liathróid a choinneáil? Tá sí faighte an t-am seo ag Eoin Frayne. Eoin Frayne siar a théann siad agus gan mórán brú an t-am seo air agus Mossy Corbett coinneáil seilbh na peile. Mossy isteach fada Seán Emanuel, Seán. Léargas deas déanta ag Seán ansin chomh fada le Oisín Kelly. Oisín, preabann sí uaidh an chéad uair. Anois ag Liam Stafford. Liam. Coinneoidh siad seilbh na peile mar níl an rogha sin a dhul isteach. Feiceann sibh go bhfuil an cosantóir le breis le breis ag ag Contae Contae Laoise thiar ansin. Déanta go maith ag Eoin Frayne. Lámh sciobtha ag leaids na Mí. Faighte anseo ag Mossy Corbett arís. Mossy taobh eile den pháirc. Mark Coffey. Mark Coffey ag breathnú chun cinn. Mark isteach fad le Seán Donoghue. Tabharfaidh Seán b'fhéidir ar ais go Mark. Ní thiúrfaidh. Caite ar ais arís. Agus brú anois á chur ag cosantóirí Laoise ach caithfidh siad seilbh na peile a fháil ar ais. Ruairí Kinsella. Ar ais ag Conor Gray. Conor. Isteach fad le Eoin Frayne. Eoin. Isteach ag Caulfield. Caulfield ag breathnú chun cinn. Níl aon deifir ar leaids na Mí agus an t-am dhá mheilt acu. 29 30 agus iad sé chúilín chun cinn. Cé fá mbeadh? Faighte ag Mark Coffey arís. Mark siar ag Seán O'Donoghue. Seán díreach ar líne 45 Ruairí Kinsella. Ruairí Kinsella isteach anois ag Seán Emmanuel. Seán agus caillte ag Seán Emmanuel agus b'fhéidir ó gortú curtha as go Oisín Hooney ansin agus bhuel gortú cinnte curtha as dó fuair sé an liathróid ach bhí sé ag iarraidh éalú mar go raibh sé curtha as dó agus stangadh bainte ansin ag ag an bhfear óg. Cheapfainn as an Collop b'fhéidir agus bhuel go leor obair déanta ag Oisín Hooney sa dara leath seo go Chontae Laoise ach í caillte ansin ag ag leaids Laoise agus í faighte ansin ag Conor Gray. Conor Gray déanta go maith léite ansin agus bhuel chlois seo chlois seo Conor Gray glaoch ar an liathróid sin agus í faighte ag Liam Stafford. Liam Stafford déanta go maith. Liam nár thosaigh an cluiche seo ach tá déanta thar barr aige anseo agus déanta go maith ag Liam Stafford. Liam Stafford agus bhuel, comhairle á fháil aige socrú síos mar tá an t-am dhá mheilt, tá 30 nóiméad caite againn. Is gá go bhfeicfeas muid cé cé méid ama a bheas againn. Agus Eoin Frayne, captaen na foirne, ar leaids na Mí, an liathróid a choinneáil, ceapaim go mbeidh 3 nóiméad ceapaim a bheas againn ach déanfaidh muid seic air sin i gceann soicind. Ciarán Caulfield, Ciarán Caulfield, tiománaí agus an peileadóir. 3 nóiméad a bheas ann go deimhin. Ciarán fós ag imeacht, Ciarán ag imeacht leis. Tá Ciarán ceathracha slat amach, Ciarán faoi na postaí, d'éirigh sé pas, tá seans anseo aige, ó, botún déanta an t-am sin ag leaids, ag leaids na Mí, bhí seans ansin ag b'fhéidir ar chúl, d'éirigh sé ar ais go Ciarán Caulfield ach, bhuel, Alan Boden agus feall déanta ar Alan Boden agus b'fhéidir go b'in a tharla dhó, bhí sé ag cuimhniú b'fhéidir tabhairt faoi na postaí é féin. Nó a thabhairt go Ciarán Caulfield ach feiceann sibh an luas atá faoi Ciarán Caulfield agus an briseadh isteach sin a dhéanann sé thar a bheith cumasach ar fad agus seod seans ag Eoin Frayne. Níl aon scór feicthe againn sa gcluiche seo an ceathrú nóiméad déag. Áit a fuair Eoin Frayne an marc sin agus an bhfuil seans anseo sin a chur ina cheart? Contae na Mí, tréimhse fada nach bhfuair siad aon scór. Dar ndóigh fuair Contae Laoise scór ach cúl a bhí ansin ach buailte ar dheis agus ar fóraoil. Agus bhuel, má éiríonn le Contae na Mí an bád a chur thar abhainn anseo, beidh siad díomách b'fhéidir leis an dara chuid den dara leath seo mar níor éirigh leo an clár scór a chur ag obair agus iad ag imirt le cóir na gaoithe. Faighte anseo ag Simon Fingleton. Simon Fingleton. Tá 90 soicind ag Contae Laoise. Caithfidh siad cúl a aimsiú agus dhá cheann go deo go dóite. Faighte i lár páirce anseo ag Conor Heffernan. Conor Heffernan. Tá an réiteoir ag rá go gcaithfidh sé dhul siar. Conor. Théann sé fad le PJ Ward. PJ Ward lántosach. An dtabharfaidh sé ceann mór millteach isteach sa spás. Buailfidh sé ceann mór ní an ceann is mó a bhuail sé. Í déanta go deas ansin ag cosantóirí na Mí agus í léite ansin ag fear lánchúlaí na Mí, sin é Liam Kelly. Liam Kelly a fuair buille trom ansin deireanach ansin agus bhain sé sin stangadh as agus an réiteoir ag leanacht ar aghaidh. Liam Kelly, fear á tógáil síos agus, bhuel, Buille trom ansin faighte aige agus an réiteoir anois ag cur stop leis an gcluiche. Agus níl 's a'm an bhfaca an maor taobh líne an ceann sin mar níl aon dabht faoi gur thug Liam Kelly an liathróid uaidh agus gur tháinig fear Laoise isteach go deireanach. Buille crua. Ach Liam, dar ndóigh go mb'éigean dó an pháirc a fhágáil an tseachtain seo caite, tá súil nach gcaithfidh sé páirc a fhágáil an tseachtain seo. Agus, bhuel, tá sárchluiche imrithe aige agus gurb é a chruthaigh ceann de na cúil sin agus cárta dubh go deimhin atá faighte ag fear Chontae Laoise agus ní fheicfidh sé sin tuilleadh aicsin sa gcluiche seo agus, bhuel, tháinig sé isteach deireanach agus an maor taobh líne le bheith féaráilte á rá agus David McEvoy, Davin McEvoy ag fáil cárta dubh ansin agus, bhuel, sin an fáth gur tugadh an riail isteach. Conor Gray i lár na páirce, déanta go maith ag Conor Gray i lár na páirce. Anois tá seans ag Contae na Mí dhul ar an ionsaí ach ní bheidh sé sin ag teastáil uathu mar tá an beart déanta agus é déanta go slachtmhar ag leaids na Mí. Tá Contae na Mí istigh i gcluiche ceannais mionúr Electric Ireland Cúige Laighean agus iad ag fáil an cheann is fearr ar Chontae Laoise, 2-10 in aghaidh 1-7. Na cúil sin dhá aimsithe ag Alan Boden agus Liam Stafford a tháinig isteach mar ionadaí agus é gnóite acu agus é tuillte acu ach beidh obair le déanamh acu. Tabharfaidh siad aghaidh ar Chill Dara nó Uíbh Fhailí ach an scór deireanach anseo i bPáirc Tailteann inniu, Contae na Mí atá ag dhul chun cinn go dtí an cluiche ceannais, Contae na Mí, 2-10, Contae Laoise, 1-7. A dhul anois ceathracha slat amach, Seán Ó Manuel, tá fear taobh istigh dhó. Bhfuil Contae na Mí in ann tús maith a chur leis seo? Contae na Mí a dhul chun cinn, bhfuil cúilín deas anseo acu? Tá cúilín! Bhuel sin tús iontach ag an fhoireann baile ansin. Liam D. Tá fear taobh istigh dhó, sin é Rory Kinsella. Deir Rory Kinsella faoi na postaí. Ó, dummy deas ag Rory. Rory fós a dhul chun cinn. Rory! Tá sí sin seolta. Bhuel sin scór álainn ar fad. Fitzpatrick faoi na postaí. Siar a théann sé chomh fada le Colin Dunne. Tabharfaidh Colin, tá misneach ag an bhfear óg seo, Colin, ach tá sí sin ag casadh ar chlé agus ar fóraoil agus, bhuel, ní dóigh go raibh sé ceart tabhairt faoi na postaí. An réiteoir ag rá le Colin Dunne deifir a dhéanamh, Colin Dunne buailte, Colin Dunne go deas, go cruinn, déanta go deas ag Colin Dunne agus, bhuel, tá preab beag nó dhó tabhairt faoi. Stíl beag deas ag Colin Dunne agus, bhuel, ní raibh sé buailte aige nuair a bhí nuair a bhí BJ Ward anois agus cic amach eile ag Billy Hogan. Billy Hogan amach i dtreo lár na páirce. An bheirt fear mór lár páirce. Conor Heffernan ar thaobh amháin, Seán O'Manuel taobh eile agus í gnóite ansin ag Ross ag imeacht lena chiotóg. Sé dúirt sé faoi na postaí. Ross fós ag imeacht go leor coiscéimeanna. Faighte ar ais ag Conor Kelly. Tabharfaidh Conor Kelly faoi na postaí. Bhfuil sí sin seolta? Tá sí sin go hálainn ag Conor Kelly. Sin é Mark Coffey. Mark Coffey. Ó! Déanann sé botún agus ní phiocann sé suas an liathróid. Ar ais anseo ag bhfuil seans ag Contae na Mí. Tá ag Alan Bowden agus sin cúilín deas agus bhuel sin é an chéad uair a chonaic muid. Tá sí buailte ansin ag Mark Coffey. Mark Coffey tá fear taobh istigh bhfuil sé in ann bhfuil sé in ann Aaron Murphy a aimsiú Aaron siar ag Mark Coffey. Deir Mark faoi na postaí tabharfaidh agus cúilín deas foirne ansin ag Contae na Mí. Sin cúilín deas marc beag deas ansin faighte ag Ross Meredith. Deir Ross faoi na postaí tabharfaidh sé faoi na postaí bhfuil sí cruinn. Tá sí cruinn. Sin cúilín álainn ar fad le ciumhais na bróige ag Sean Fitzpatrick. Ceann álainn eile ag Fitzpatrick isteach fad le Colin Dunne. Casadh Colin ach blocáil maith déanta ansin ag Oisín Kelly go leaids na Mí. Fear fós ag imeacht siar a théann sé i dtreo PJ Ward. PJ Ward ar ais ag Conor Kelly. Deir Conor Kelly faoi na postaí. Tabharfaidh sé faoi na postaí. Bhfuil sí cruinn? Á, sin cúilín álainn ansin agus an dara cúilín faighte ag. Breathnú chun cinn, Mossy déanta go maith, tháinig sé isteach, Mossy fós ag imeacht, an luas lasrach, an injection beag de luas ansin ag Mossy Cormac, déanta go maith ansin ag PJ Ward chun cinn, tá Eoin Frayne taobh leis, deir Eoin Frayne, a deir sé faoi na postaí, Eoin Frayne ag imeacht leis, ar ais ag Stafford, Stafford fós ag imeacht, a deir Stafford faoi chúl, Stafford, á, báite go cúinne na heangaí ag Liam Stafford. Téann sé siar fad le Conor Gray, Conor Gray isteach sa spás sin, cúilín, liathróid álainn isteach fada seo ag Liam Kelly fós ag imeacht, Liam ag imeacht, Liam, a deir sé faoi chúl, a deir sé faoi chúl, tabharfaidh, ach, bhuel, níl 'fhios a'm, a deir sé faoi chúl, tabharfaidh, ach, bhuel, níl 'fhios a'm an raibh feall ansin, ní dóigh liom go raibh, agus an liathróid briste amach agus í faighte anseo, sí báite anseo, cúl ag Contae na Mí ag Alan Bowden. Bhuel, cinn agus muid ag tarraingt leath ama, Eoin ag bualadh, ceann beag deas cruinn, bhfuil sí sách cruinn? Tá sí sách cruinn agus, bhuel, tá mé ag ceapadh go raibh fuacht b'fhéidir. Ceann is fhearr, níos éasca atá ann, deir sé faoi na postaí. Ceann mór millteach ard, bhfuil sí sin seolta, á, sin cúilín álainn ansin agus cúilín deas agus sin cúilín inspioráideach. Seán fós ag imeacht, ceathracha slat amach, Seán ar imeall an stua, fear taobh istigh dhó, sin é Mark Coffey, Mark Coffey isteach fad le Eoin Frayne, Eoin Frayne, tabharfaidh sé faoi chúl ach bhuel blocáil déanta agus blocáil mhaith déanta ansin ag Eoin Frayne, Eoin Frayne, le díreach théis an cic saor a chur amú, Eoin Frayne, casfaidh sé ar an deasóg má tá sé in ann, Eoin ar an gciotóg, bhfuil sí sin seolta aige, bhuel bhí sé ag iarraidh casadh ar an deasóg, chas sé ar an gciotóg agus í seo. Tá fear taobh istigh do Darragh freisin, bhfuil sé in ann pas a chur aige? Tá. Oisín Hooney. Oisín Hooney dhul chun cinn. Oisín feall déanta ar ais ag Dooley. Dooley tabhairt faoi chúl. Á, sábháil iontach déanta ansin ag Billy Hogan. Thug Dooley go Simon Fingleton agus bhfuil seans anseo ag Colin Dunne an bhearna sin a laghdú go dhá chúl arís. Colin ag breathnú chun cinn. Colin ag bualadh go deas agus go deas réidh. Stíl álainn. Mark Coffey fós ag imeacht. Coffey, tá sé 30 slat amach ón gcúl. Coffey ag imeacht. Tá fear taobh istigh dhó. Tugann sé pas i bhfearas. Go bualadh thart an trasnán, déanta go hálainn ansin ag leaids na Mí agus anois ag Ruairí Kinsella, Ruairí siar, Heinz Ruairí, brú agus cosaint mhaith déanta ag leaids na Mí ar ais ag Alan Bowden, tabharfaidh Alan Bowden faoi na postaí, bhfuil Alan Bowden in ann an cúilín eile a aimsiú dhó féin, tá sé siúd in ann cúilín ag Oisín, dhein sí preabadh, éirigh sí thart leis an dara, Oisín Hooney ag dul fós chun cinn, Oisín ag imeacht, fear taobh istigh dhó, siod é Kieran O'Donnell, Kieran O'Donnell, cúl ag Contae Laoise, Kieran O'Donnell. 1, 7. Tabharfaidh sé seo misneach dhó má tá sé in ann í a sheoladh. Tá sí ag breathnú míchruinn. Tá sí míchruinn. Briseann sí i mbéal an chúil. Faighte ansin. Ó, chas Alan Bowden a bhróig léi agus bhuel, rinne sé marc ceann mór millteach ard isteach i dtreo i mbéal an chúil. Faighte anseo. Bhfuil seans anseo ag Contae na Mí? Ó, ní raibh seans. Bhí leathsheans b'fhéidir an t-am sin ag Oisín Keogh. Níor léigh sé. 22. Cic amach tógtha an t-am sin ag Sam Krebs. Sam isteach go lár páirce. Déanta go maith ansin ag Conor Heffernan. Conor Heffernan isteach i dtreo an tosaí ansin amach. Ciarán faoi na postaí. D'éirigh sé pas. Tá seans anseo aige. Ó, botún déanta an t-am sin ag leaids ag leaids na Mí. Bhí seans ansin ag b'fhéidir ar chúl.